to the Tom Yum roster who seem to be on a bit of a tear today เขาเริ่มกันแล้วน่ะ No, not at all. I actually quite liked that play. ทักกันเลยนะครับฮัลโหลอาโอผู้ที่จอดที่มันสามรถAoi Crescent ครับมาฟ็อกซ์เรดเขาเลยเหลือนึงบอก Humans Aoi Crescent เที่ยวโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้มันเกมที่2แล้วนะฮะอันนี้คือแข่งเอเปกนะครับสวัสดีคุณชาวลอดไม่มีอะไรให้ทำแบบนั้นโอเคถ้ามีเสียงภาพหรือว่าน้อยหรืออะไรมันเยอะเกินไปนะบอกด้วยนะครับ Hello oh I have you eaten yes I'm eating right now To be quite frank, are not looking like they're in the best of positions at the moment, Genome. They are in a nice spot, or they were until that circle. วง4เหลือ11 สกอร์นะครับผม But look at the armor. They've got 2 people with white armor, 1 with blue. Some Evos pretty close by. I will mention at the very least. ตอนนี้น่าจะยังไม่มี Yep, that's not a good spot to be in at all. No, not a lucky drop for them. I suppose not looting well. คุณปูนะฮะ I guess ขวาน something มือ else ขวาน to ทอง note here is that Invade ไม่มีขวาน eventually get that third player back in. So somehow they did manage to get Gop Gaps' In banner. ไส้กร Perhaps อก that was a Lalabang portal. And then they did go all the way over to, I believe it was Fragment West, to actually bring him back into the fight. And now we can see him sitting at the edge of the ring and almost in the top 10. Golden Cat Gaming นี่ก็ทีมไทยนะฮะ Suffering. เรียบร้อย Somewhere, but nowhere to be seen. Okay, he's finally arrived. Perhaps too little, too late. Fratis still has a bunch of armor to play with. Oh, Jen Burton with the Prowler. That's a combo. League Night AS No one. คนที่ชื่อ Templex นี้เป็นคนไทยนะฮะส่วนซีโร่กับเกนเบอร์เทนคนที่เล่นบัตทาวกับจิบัลตาเป็นคนออสเตรเลียแต่ทีม League Night เป็นทีมสัญชาติญี่ปุ่นไม่ใช่สัญชาติญี่ปุ่นเป็นทีมที่เป็นองค์กรของญี่ปุ่นนะเดี๋ยวคุณชิโยด้วยครับสวัสดีคุณนาโครัสto solidify themselves for the moment. Kilopos อย่างเดือดดูเวลาเขายิงอ่ะแบบว่าเขาจับนิ่งมากอ่ะเขาทำได้ยังไง Just a nice little portal slash death totem move is going to unfortunately remove one of the big members. ไม่เป็นไรนั่งเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคิวฟีดด้านบนขวา APAC SQL ขึ้นเมื่อกี้นี้เคยเจอด้วยไอ้นิ่งอะไรก็นิ่งพูดได้ดีครับว่านี่ทีมนี้ต้มยำกุ้งดูครับดูออกเทนเลเวนเนนแล้วก็คริปโตทีมคอมอย่างเท่ดีบาร์ครับดีบาร์คือ number 0ทำนักทายใหม่เฮ้ยตัดภาพใหม่อีกทีเหลือคนเดียวแล้วเหรอเรียบร้อยแชมเปี้ยนเอารอบที่แล้วทีมต้มยำกุ้งเป็นแชมป์นะฮะโดนออกไปมินตัวเต่งรอบนี้น่าจะเป็นลีกในนี่แหละ RIG ฮะThe ultimate accelerant here going out. Jen Burton going to be copying that one. Does have Beast of the Hunt up in League Night AS. I don't know, maybe it's going to go over to 0. That would make more sense. He's at about 40%. Either way, we'll see where this ends up for. ทีมนี้ไปได้แชมป์ที่ทัวร์ของญี่ปุ่นบ่อยมากคนที่ชื่อเจนเบอร์เทนเนี่ยใช้คอนโทรลเลอร์ด้วยนะโหดมากคนญี่ปุ่นในท็อปเทียร์เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเล่นคอนโทรลเลอร์เยอะ And you've got to remember, Jen Burton with the Prowler has been using that a little bit. You can see only 100 reserve ammo. That means he's got 3. ส่วนเทมเพกคนที่เล่นเลดเนี่ยเคยได้เล่นกับคุณครูคอเรียบ่อยมาก ตรงนี้ The Mastiff, that means Noir here, and they're just going to go straight for the kill points. They know that there's every chance that they're going to get third party and take them down. You can see behind them now coming in is another team using
They're actually getting sucked in, but they can't destroy the Horizon ult because it's behind the bubble. They don't really need to though. This is kind of buying time. อย่างฮา Zero was given a bunch of time to get the health back. Jet bird in the arm. เฮ้ย Swap is a madman. โอ้ยเมื่อกี้อย่างสวยเกือบแล้ว Like it might still be doable. กี้นี่คือโดนอันติฮอริซอนดูดแต่ว่ายิงไม่ได้เพราะว่าติดโล่จิบาต้าตัวเองนะ It was a failed push in the end, and they're down to one player, which is จอ Xbox หรือ PS ไม่รู้เหมือนกันนะ Headhunters might be in with a chance of actually picking up their first win in น่าจะ quite a PS บางคน while. ญี่ปุ่นแบบเล่น PlayStation บ่อย From แต่ having คอนโทรลเลอร์ two ทั้ง players สอง with อัน one มัน with blue ผมคิด to ว่า now ไม่ค่อย having ไม่ต่าง two กัน purples and a แบบ red, and they're จนเห็น looking ได้ like ชัด a เลย power team in the lobby right now. Yep, they're about to take เอ out อ the last player เฮดฮันเตอ there. ร์อ่ะ Yeah, wow. I mean, I guess we didn't get to see too much of it on camera, but while all that action was happening inside, there was actually another fight happening as โอ the เค Red มา Bull อ team ธิบายก่อน pushed ว่า down นี่ that คือ hill, รายการอะไรนะคะ coming Apex Legend down into Geyser, ALGS and it was ย่อมาจาก absolutely Apex Legend perfect. Global It looks Series like, เนี่ย ALGS I saw an invade member just ก็ running คือ down, like, it seemed like เป็น they were ลีก worrying Official about ของ the ทาง opponent. EA เลยน่ะ They get inside the circle. และรายการนี้คือ Because it was such Winter chaos up there. Circuit Open Tournament A lot ร of อบ the ที่ teams didn't 3 end นะ up ฮะ with many members. I think Team Reject was the ก็คือ one that actually came out เป็น on top เป็น out of all those teams. ช่วงของ Winter As เนี่ย a result, I think they only had one member left. ส่วน Open Tournament ก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เปิดให้ทุกคนลงทะเบียนได้ It was an easy 3v1 for ผม them เคย to finish that ลงไป off รอบหนึ่ง and take out รอบแรก the สุด second เลย game of today โดน in the Winter Circuit. โดนเละเทะมากตกรอบแรก Even from the unlikeliest of circumstances, you can't count คือใครจะลงก็ได้นะ ALGS น่ะ especially in a final circle. ถ้าได้ like ท็อป what they ที had there ใน in รอบ Geyser. I mean, ไฟนอล that's the ของ one แต่ that ของ is แต่ละ always ครั้ง gonna เนี่ย be a bit of crazy. จะสามารถไปเล่นรอบลึกๆได้ด้วย Maybe you pick up some crazy ก็คือ frags เป็น and ตั๋ว you're able to just convert and ทีม snowball that. ทีม So ที่ไม่มี great ชื่อ work เนี่ย ถ้า from มาลง the วันนี้ Direwolves, แล้วแบบ Hunters. We'll เล่น see ได้ดีเนี่ย how they go throughout the เล่น rest เด่น of เนี่ย the อาจจะ night. โดนแบบ A ได้ little เซ็น bit. สัญญา It's อะไร time for ด้วย us ก็ to ได้ take a นะ break. Genome will come back with the scores, with the updates, with the next game as well. I'm sure that's what everyone's waiting for. So don't go too far away. We'll be back in just a tick. เป็นงานแข่งระดับประเทศสินะระดับประเทศระดับโลกเลยฮะ ALGS น่ะอย่างรายการที่เรากำลังนั่งดูอยู่เนี่ยก็ APAC South หมายถึง Asia Pacific นะครับผมว่าจะรวม Southeast Asia รวมออสเตรเลียแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไต้หวันด้วยไหมนะไต้หวันฮ่องกงจีนใช่ไต้หวันฮ่องกงจีนด้วย APAC South แล้วมันก็จะมี APAC North APAC North ก็จะเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีโอ้นานมาแล้วครับไม่เป็นไรตอนนั้นผมยังแบบก็ไม่เก่งอะจอยปืนใช้ได้ไหมไม่น่าเล่นดีนะครับจอยปืนอะแต่ว่ามานั่งดูโปรแข่งกันเนี่ยได้ประโยชน์อยู่นะฮะแข่งในโซนก่อนระดับชาติใช่ไหมครับหมายถึงรายการนี้แข่งก่อนหรือว่ามีแข่งในประเทศก่อนมาถึงรายการนี้หรือยังไงฮะเนี่ยผมไม่เข้าใจขนาดอธิบายเลยก็แล้วกันรายการนี้ใครจะลงก็ได้น่ะแล้วก็เขาจะแบ่งเป็นภูมิภาคเพื่อตามปิงน่ะจะได้ไม่แหลกกันเขาจะแบ่งเป็นนอร์ทอเมริกาบ้างนอร์ทอเมริกา EU ยุโรปเซาท์อเมริกาเอเชียแปซิฟิกใต้เอเชียแปซิฟิกเหนืออะไรแบบนี้ของรายการนี้นะใครลงก็ได้ลงกันไหมล่ะคุณปุ๊โป้ลงเปล่า คนที่เห็นในเนี้ยหลายคนเลยเนี่ยก็บางคนอาจจะจำชื่อได้โผล่จากในล็อบบี้ผมด้วยนะตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยอย่าง APEC SQL มีคนชื่อ APEC SQL ขีด
เค้ก W ด้วยนะฮะคนนั้นก็จะเห็นบ่อยนายจะบ้าเหรอเลยแย่หูเล่นได้ไหมไม่ได้ครับไม่ให้ห้ามจับหูไม่ให้สวัสดีคุณนันล่าสวัสดีคุณศักดิ์อนันต์ด้วยครับตอนนี้เขากำลังอยู่ช่วงพักเบรกอยู่นะส่วนผมก็กินรายการนี้เขาอัดฉีดเงินรางวัลสูงมากเลยระหว่างรอรอบนี้ไม่ใช่รอบนี้ตอนนี้พวงกุญแจผู้ว่าพาเลทวางขายวันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันสุดท้ายแล้วนะโอกาสสุดท้ายแล้วนะเนี่ยโอกาสสุดท้ายแล้วนะโอกาสสุดท้ายแล้วนะไม่ซื้อจริงเหรอไม่ซื้อจริงเหรอคนละ129 บาทตัวละ129 บาทนะฮะแต่ถ้าซื้อครบเป็นเซตจะได้ครบ4 คน499 บาทแล้วก็แถมไวท์การ์ดแบบแรนดอม1 ใบนะฮะขอแค่รูปกับเกาได้ไหมเกาได้ไม่รู้รูปก็ได้มั้งคะรูปก็ได้ให้รูปก็ได้รูปก็ได้ให้รูปก็ได้พวกผมช่วยขายด้วยเหรอขอบคุณครับต้องทำบุญวันไหนถึงจะได้ไวท์การ์ดผมเหรอนั่นสิวัดไหนดีนะวัดเอเปกหรือกันวัดเอเปกคืออะไรไม่รู้อุ้ยเลื่อนตัวเองเฉยวางไหนได้บ้างวางหาที่วางไม่ได้เลยไม่ได้ตรงนี้แล้วกันเขาพักนานกันจังเลยคือรอบนี้ที่มันน่าตื่นเต้นที่ผมต้องเปิดออกมาดูก็คือมีเอาออกเทนลงมาเล่นออกเทนเนี่ยไม่ได้เอามาแข่งแบบนานมากแล้วตั้งแต่ที่ออกเทนออกมาใหม่ๆก็คนที่เอามาแข่งเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่ว่ารอบแรกเกมแรกเมื่อกี้เนี่ยทีมต้มยำกุ้งชื่อทีมต้มยำกุ้งเอาออกเทนมาเล่นแล้วเป็นแชมป์ด้วยG'day, welcome back to the ALGS. สวัสดีครับด้วยนะครับผม APAC South เป็น and พรี if you ออ are เดอร์ a นะคะ Tom วาด Yum โดยมะ fan, เมามังจ้า you might และ be ไว quite ท์ happy การ์ด with สุ่ม what นะ they've got. Are you a fan of Tom Yum? ขอบคุณพวกคนสำหรับค่าช็อกโกแลตนะครับเป็นพรีออเดอร์นะคะวาดโดยมาม่ามังจ้าและไวท์การ์ดสุ่มนะซีรีส์เนอร์ด้วยเฉยอัปเดตความสัมพันธ์ทั้ง3 คนเหรอstraight away เดี๋ยว here ดู and we will แต้ม see นั้นหนึ่ง that look they're kind of making mince meat out of the rest of the lobby there โอ้แต้มแบบโดดมากทีมต้มยำกุ้ง41 points after 2 games is kind of nuts 41โอ้โห Kind of nuts indeed. 41 points. That's 20 and a half แวว points แช per มป์ game. แวว They're on track ที่ for 1 รายการมาวะ120 points tonight if they keep this kind of pace up. Bearing in mind as well, Genome,
their last game they only คิว ended สุด up ด้วยอ่ะ finishing 7th place in round 2, you know, which is พวก not นัก not พากย์ a fantastic เขาบอก finish. ว่า 12 เป็น kills. มีมนะฮะมีม So, คอมคือ insane composition numbers. If we go back and มีม look at คอม number นะฮะ 2, มีม which ก็มีม Circuit ดีวะ say, มีม Reed แล้วที่หนึ่งอะทำไม managed อะ 96 points over the course of the day. So มาหาว่าเป็นมีมอะ in 2 games เลเวเนน they're คริป almost โต halfway there. ออกเทน You know, เขาไม่ it's เคยเห็น insane. กันนะฮะ It's crazy, and it like ต้มยำกุ้ง getting 10 kill points per game in แต่ some ทีมนี้ไม่ใช่ทีมโนเนมนะต้มยำกุ้งเป็นทีม tournaments Made in would be Thailand enough to net you ทีม a mid win. ถ้า And that's คนที่ like ตาม we're not e-sport even น่าจะรู้จัก looking ชื่อ at ทีม kill มิด points นะฮะ here. Made in That said, Thailand it เป็น does มิด feel เก่า like there's เขาออก numbers จาก been มิด pushing ย up ก a ทีม little เลย bit in recent times, especially with the ตอน last นี้เป็น week, ฟรีเอเจนต์อยู่ almost grabbing ก็ that คือ one ยังไม่สังกัดทีมไหน for Rig, but ไอชื่อต้มยำกุ้งนี่ก็คือแบบตั้งไว้เฉยๆนะ another couple of kills this game, Elfish, ไปถามว่า but they're still sitting behind ทำไม in 6th ชื่อต้มยำกุ้งพอตั้งไว้เฉยๆมันต้องมีชื่อทีมลง up เย้ย the ได้ด้วย scoreboard เหรอ again. Maybe we can have a look at some of those teams that are, you know, a little bit further down, but Team Reject with that big performance there in game 2 have moved themselves อะไรก็ไม่รู้ up แล้ว into the, แล้วคนภาคอะอ่านว่าต้มยำคั่ง Yeah, Reject is an interesting one that you sort of แล้วคนไทยในแชทก็ highlighted at the start of the show, สู้ๆครับ saying ทีมต้ม we might have ยำคลั่ง expected to see more from them out of circuit number 2. We certainly saw more from them in circuit number 1. They got 4th there. Well, now they're on for a 3rd place finish, remembering that they would เป็นคนโหด love ที่ขี้ปั่น to นะ get that placement point in top 3 just to make sure that they can get through the playoffs. แต่พูดก็พูดคือทีมเนี้ยทั้ง They're 3 คน doing น่ะ a คือ pretty แบบ decent job so far today. สายปั่น They ทั้ง took 3 second คนเลย place last game, โคตร 6th ฮา place the first game, but no kills in that first game. So look, lot of work still to be done. The main takeaway for me is แต่ว่าเวลาเล่นก็เล่น it's จริ a งจัง very นะฮะคือ tenuous เป็น second แบบ place right now if you really look at it ตัว that เต็ง way, right? ของ They've ราย got การ 19 ทุกรายการน่ะ points. So does Direwolves. แล้วก็ Exos on 18. ลง Golden ไอ้ Cats on ลง 18. ตัวเมตา Rig, ใหม่ Noir, ตลอดด้วย Wolfpack, Shadow all on 15. So อย่างเมื่อก่อน very เมื่อก่อน little gap between ไม่ second place เดือนที่ and แล้วนี่แหละ eighth place at the moment, and even going further down หลาย to รายการเลย ninth. เขาแบบ You จะ know, ชอบ it's crazy. เล่นกันซ้ำๆแบบว่ามีจิบาต้าบัตรฮาวเลตอะไรอย่างงี้จิบาต้าบัตร Let's ฮาว see if เลต they จิ can บาต้า do บัตร that. ฮาว We're เลต gonna head straight to game 3. หรือบางทีบางคนก็จัดมีแบบคริปโตขึ้นมาบ้าง หรือบางทีมก็คือมีคอสติกเอามาไว้เล่น แต่ทีมเนี่ยทีมต้มยำกุ้งเนี่ยก็คือเอาเลเวเนนคริปโตเลตนะฮะ เอาเลเวเนนมาเล่นเป็นคนแรก โอเคลุยแล้ว I have to imagine อยากได้อ่ะ that you can't โค keep ตรเท่ this up. เลย Surely แบบ not. ไดเทลเนี่ย หางสีแดง หางสีส้มสีม่วงเนี่ย A little bit too ludicrous ฝี to มือ be ไม่ถึ able ง to keep up over the course of 6 games. โอเคเริ่มแล้วฮะเกมที่ Yeah, you wouldn't expect them to be able to pull out Wolfpack those kind of numbers every 3 Wolfpack single time. ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น for ทีม sure, อินโดนี but เซีย it's นะ certainly given them เออ a hell of a head start. Mm. Now let's have a look around and see where teams have dropped yet แล้วก็ again. ในการแข่งเนี่ย Three Elfish Lava City. เขาจะชอบแบบเลือกบ้านเป็นของตัวเอง There, Valor Esports, I guess. มี they're the น้อย team มาก that's ที่จะแบบ causing ล some งมา trouble ชน because กัน it's Noir, who I believe dropped there generally, and Valor Esports pulling up behind them and actually sort of forcing them out a little bit. They've it looks like they've nicked all the good armor, and Noir are not interested in taking that early fight. ตอน So นี้ they're ยังไม่มี gonna อะไรนะ move up and out. The ไล่ other รู thing ทกัน to อยู่ note, up towards the north of the แย map กรูท is กันไป that เรื่อย we were talking about this split ๆมัน drop ทำไมมันกระตุก that อย่างนี้ล่ะเนี่ย Wolfpack Hold a Shadow do. They go second, hold a epicenter. second. Yep. EXO might be in a little bit of trouble here. Jarrow Uwu, going to Suwu. avoid to try and escape. You were talking about Uwu. อู Yeah. Did drop in Uwu. survey camp. They actually went straight up into the Team train Uwu. tunnels, and that's almost caught Jarrow off guard. But เอ็กโซนี่ทีม Team ออสเตรเลีย Footsteps ตัวเต็ง has just got ตัวเต็ง down. ของออสเตรเลีย Yeah, that does happen sometimes when he tries to grab the loot up there, because obviously they're dropping a skyhook, and อ่ะ sometimes they will มี try and นั่นน่ะ sneak เห็นไหม further เขาลงกันก grab, ระจายมากเลย 'cause the มี loot น้อย up มาก around the Reeve รอบนี้ไม่ลงชนกันเลยนี่หว่า tunnels tends to be quite คือทุก good, คน so ก็ you จะมี wanna บ้าน grab ของ that ตัว if เอ you งอะไร can, อย่าง but เงี้ย yeah, that's very much linked to what I was talking about there, Yeah. where Wolfpack Shadow have dropped epicenter because they didn't want to split anymore after that. ในการแข่งเขาก็จะแบบเลือกลงบ้านไหนก็บ้านนั้นเลยเวลาซ้อมก็จะเลือกบ้านนั้นอย่างเดียวนะ มันจะทำให้ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือถ้าแบบเรารู้ทุกซอกทุกมุมของจุดที่เราลงแล้วเนี่ยคนอื่นที่มาลงแย่งเนี่ยก็จะเสียเปรียบเราเพราะเรารู้พื้นที่เนาะ Yeah, รู้ well, I ว่า mean, จุด I'm รู glad ท that อยู่ตรง you're ไหนจุดไหน following แอบได้ the จุดไหนหลบได้อะไรอย่างงี้ rotation of Wolfpack คือ Shadow, because I was going to bring that up that they เหตุผ had ลว่าทำไมเขาถึง moved ลง over to ที่เดิม survey ตลอด camp
after it was left open by Uwu. Whether or not that was to go and grab the loot there or to scout that area out and try to find Uwu, I don't know. I have to imagine at this point that they would have known that Uwu would have dropped there. You know, they would have seen them. ตรงเทรนหยาดจะเจอกัน They were landing in epicenter and thought, okay, let's try and fight them again. It went so well for us in refinery. เทรนหยาดโอ้โหตรงเทรนหยาดนี่คนโรเทตมาเต็มเลยเนี่ย On our screens, Uwu had already left. They're the team right up towards Train the yard part of the map in those train tunnels. And the rest of the circle is แล้ว quite interested in trains as well, it seems, as we're heading towards train yard this time. A bit of a different circle. Don't mind that final circle, though, to be honest. The verticality, quite interesting to watch. Yeah, well, the train may have stopped on World's Edge, but the train yard ไม่เห็น still ผ่าน remains, ไฟเดอร์อีกเลย and ตั้งแต่ Dreamfire, you gotta remember last บัตร week ฮาว against สามารถ Vtuber, ส they แก were น trying ว to ง fight ได้ the countdown. It kind of failed. They had a terrible week, going out in like 20th บัตรฮาว place, บัตรฮาวกับ 19th พิกโต place, that kind of stuff. And they've actually moved back to their original drop spot of train yard. So it's gonna เฮดฮันเตอร์นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นทีมออสเตรเลียด้วยนะ Yeah, as they do have สกรึตเนี่ยจำได้ว่าเป็นผู้เล่นคอนโทรลเลอร์เหมือนกัน top of the train tunnels, but it does look like they're having to fight for their lives right now as direwolves do come in. Direwolves certainly causing a bit of a ruckus right now. They're in an awkward position though. I've never really enjoyed fighting from where Direwolves is right now because you just feel like you're trying to get stuck and then all of a sudden DF ร่วงมาแล้ว someone's to your side, someone's around the back and it's so many angles that you can get shot from. You never really feel safe. อ้าวโดนสองทาง reason that we're talking about right now. Skirt is down low. Airsan is on the floor. And we're back over to Reignite, who are in a bit of an engagement as well. Okay. Happening all over the map. Yeah, look, Dreamfire have gone down, and it would be remiss of us to not point out that Kakol is no longer with Dreamfire, according to just someone in shadow I was reading before. Apparently, he's got a bit of a problem with his back, and unfortunately, that's your best team member not able to be there and frag out with you, which I imagine has a big effect on the ability of them to take fights with teams like Direwolves, who are also, you know, they're on the controls, they're on the sticks, and they're pretty hard to come up in to go against in a head Inside the ring fight. APAC SQL ทีมนี้ก็คนไทยนะ เพราะว่าทีมนี้ก็คอมแปลกๆเหมือนกันว่ะ Octane Revenant Horizon อ่ะได้ดิ But if you can make use of that damage is what's going to separate the really, really good teams from the teams that are just farming stats. And so far at the moment, it seems like we're a little bit more towards the ladder for inside the ring, farming up some damage, and this time deciding to disengage, which is not necessarily a bad decision. There was a few teams to deal with at Harvester, so it might be smarter to just not take the fight. Reignite were chasing Invade, and it seems Invade have gotten away into Train Yard, so Reignite now are on the move as well. Yeah, a couple of teams are lurking around them if they do decide to go through the train tunnel. Teams inside train yard currently are going to be. Looks like we have Stinky B and then the lobby. ตัวแต่ละทีมเหมือนกันเลยใช่คุณนาน่าearly position เนี่ยนี่ไงคอมแบบมาตรฐานน่ะบัตรฮาวจิบด้าเลดมันเป็นทีมที่เข้าใจง่ายสุดบาลานซ์สุดเขาจะแบบเล่นซ้ำๆกันจะมีแต่บางพวกที่แบบหัวคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าเล่นน่ะถึงจะเปลี่ยนคอมในขณะลีกไนท์เนี่ยแชมป์รายการของญี่ปุ่นหลายสมัยก็ยังเล่นแบบนี้เลยแบบธรรมดาน่ะเด็ดบัตรฮาวจิบด้า the only team that hasn't yet gotten into the next ring. But a large majority of teams are aware that we're headed towards train yard, and that's where some congestion is starting to crop up. มีทีมที่บาลานซ์น่ะแบ่งรับแบ่งสู้ได้ Also the site of some damage coming out. Team Reject doing a little bit over there, and it looks like it's Wolfpack Arctic that they're fighting against. Of course, much of the damage from Team Reject, they don't really need to poke, right? That's one of the things. Gold armor, the only non-Evo armor left in the game. Doing that poke damage not really going to help you apart from use your resources. So unless you can confirm the kills on it, you might see teams play a little more like they used to when Evo armor was not a thing. ตกใจมือถือเสียงดังคนไทยเยอะกว่าที่คิดนะนี่
are เกม going นี้ hard north into ใน Sky. การแข่งคนไทย This isคือ really interesting. And ที่สุดแล้ว so ฮะ is Team ผมบ Reject. อกเลย I know why Team Reject is doing it because they want to grab the โปรนักเล่นไทย defeat. เนี่ย You can see Sharky just เก่ง waiting to see เก่ง if กว่า anyone else is เก่งกว่า looking ในแถบ around นี้ them, ทั้งหมดเลย ready to drop the bubble if need be. Doesn't happen. It could have if Reignite were just a little bit further over. But yeah, we definitely could see a run-in between Reject and Reignite sometime soon as they come out of the circle, unless Reignite decide to go through this mid-tunnel here. But your options for getting out of there are a little more cramped. Yeah, and just based on the way that Reignite is running, Reignite ทีมนี้ก็เคยอยู่มิดมาก่อนนะ They're well past that tunnel. เคยอยู่ Made in Thailand มาก่อนแล้วเขาก็ออกไปเพราะได้เซ็นสัญญามั้ง Not something that you're going to be expecting as Reject. Certainly not. I wonder if Reignite is going to take a little detour towards the beacon. Doesn't look like อั they นนี้น่าจะเล่าได้มั้งเพราะว่านักแข่งเขาเล่าในสตรีมเองสาเหตุที่ต้มยำกุ้งออกจากมิดเพราะว่าไม่มีเงินเดือนแต่ว่ามิดจะซัพพอร์ตให้ทุกอย่างนะค่าเดินทางอุปกรณ์แล้วก็บูตแคมป์แต่ว่าช่วงนี้มันติดโควิดไงมันก็เลยไปไหนไม่ได้เขาก็เลยออกมาเป็นฟรีเอเจนต์คือมีอยู่มิดกับไม่อยู่มิดก็เหมือนจะแทบจะค่าเท่ากันตอนนี้ถ้าเกิดมีองค์กรไหนอยากได้ตัวไปแล้วแบบให้เงินเดือนก็จะดีกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ผมคิดเองนะ There's no one really there. Down towards the southern part of Lava Fisher is Uwu, the team that did actually move คุณไม้สองครับทั้งพี่สาวทั้งจิ้งจกเลย Reignite, I think, have spotted them as well based on those pings. เอาไปสงบสติอารมณ์ซะก่อนนะฮะนี่เนี่ย Relatively weak sort of side of the circle. เตือนแล้วอ่ะหลายไลท์แล้วน่ะ Okay rotation. ชาร์จไรเฟิลใช่คุณโปโปชาร์จไรในเนี่ยในการแข่งอ่ะคือเขาจะยิงกันแบบระยะไกลมากแล้วเวลาที่โปรเขาขยับน่ะเขาขยับไวมากเพราะฉะนั้นพวกลูกไม่ใช่ลูกซองไรเฟิลสไนเปอร์ไรเฟิลแบบอื่นๆน่ะมันยิงไม่โดนขนาดเป็นสไนเปอร์ไรเฟิลน่ะมันยังยิงไม่โดนเลยเพราะว่าโปรเขาขยับไวมากเขาเลยใช้ชาร์จไรเฟิลกัน have to try and deal with Team Reject. You see, they're trying to use the reposition right now. And โควิดมันโหดร้ายใช่ครับโดนวงการเกมด้วยเข้าเลือดเมื่อกี้นี้ only just gets that portal off, but it is going to successfully allow his team to reposition. All right, well that's a good rotation in from Reignite. They copped a lot of damage on their way, but now inside of the next circle. มึนหัวได้ง่ายสุดๆมึนชัดใช่ถ้าไม่ใช่คนเล่นเกม APAC ก็คือแบบ motion sickness แน่ๆเลย I'm not sure they'll be able to get a position there. That's just a little bit too late on the rotation this time. ชาร์จไรเฟิลกับแมทชิstaging, we're seeing some possible action in the next 30 seconds as inside the ring are currently, of course, sitting inside the ring, and outside there's EXO here, who I think actually saw Jero doing some sneaky crouching, walking up to staging, trying to work out if someone was there, and as a result, they're going to bypass it because they have. คือมันต้องมีปืนที่ยิงไกลไว้เอาไว้ยิงเคาะหน่อยอ่ะตัวเลือกที่คนชอบใช้ก็คือชาร์จไรเฟิลนี่แหละกับ G7 ตอนนี้ก็เริ่มมีหยิบ30 repeater มาบ้างแต่ตัวหลักที่ใช้แบบแล้วได้ผลจริงๆก็คือชาร์จไรเฟิล Oh wow yeah look I'm gonna be honest I did not even see them and I don't think you can really blame me for that because I've had my screen zoomed in on the map and you're right they're about half a map เขาพีคกันแบบแวบๆอ่ะ and they've been booking it straight into the circle I mean I guess at this point พอกระสุนลอยไปแล้วน่ะมันก็ไม่โดนแล้วเพราะหลบแล้วนี่คือโปรเล่นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพักชาร์จไรเฟิลคลิกปุ๊บมันโดนเลยไงมองเกมมองแบบนี้มีคนชักกระตุกด้วยก่อนเอาวะพูดแล้วพูดไม่ได้
And they นี่ทีมนี้ก็ใช้ชาร์จไรเฟิลเหมือนกัน Bala Esports a little bit concerned. They're gonna have to turn around and deal with Invade what's Esport behind นี่ก็ them. ทีม Vtuber ไทย is นะ also ฮะ still hanging around. And we'll ลาลาแบง take a ก๊อบ quick แก๊ป peek at แล้วก็ that Invade สายา front. จีนก๊อต They try to lock Wolfpack Shadow out of the train tunnel. Not a fight that either team really wants to be taking at this point because both have to move. Yeah, I don't think Invade minds it as much Hello, though. This Logan. tunnel is very much a one-way in, one-way out kind of deal. And Fate aren't going to have the pressure as early as Wolfpack Shadow here, but they do have 40 seconds to pick this fight. They've got some grenades to use by the looks of it. But we're also having a look at the fight going around near the Vault Tunnel where there's a couple of teams. Boss Gold have actually pushed up. I guess they've taken out Noir. Yes, Noir were occupying that high ground position that you just saw Boss Gold in. It was a duo. They actually got scanned by Little Arif there, and they've used that information to press the advantage and win that 3v2. Perry Hellion, by the way, have just arrived behind Boss Gold. ดาเมจมันไม่แบบ Big long rotation and they've got แรงจนมันไม่รัวแรงจนทำให้คนล้มได้ แต่มันทำให้คนเกาะแตกต้องฮิลได้ It's still not a good spot to be for Perry Hellion, but นั่นก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการอัพเกาะด้วย so they might go through the Vault Tunnel. ตัวเลือกที่ดีในการทำดาเมจ Opponents out, Boss Gold there, but then they'll also have to deal with Valor Esports. Boss Gold are done, surely. A rock and a hard place, that's the situation for them. They're in a sandwich. And if either team on either side decides to push them, that's bad news. But what if both decide to push them, Xenome? It's an all-out brawl. All เรียบร้อย three teams have arrived. โดนแซนด์วิชเข้าไป Armor swaps going out there as well. Nexus with the Mastiff trying to do เอ้ยยิงไม่โดน a few critical shots. Will go down. Noobles. Sonic the Ledgepole still alive, but for how long? There's another It's a 1v1. We've got Bebe from Team Valor Esports here against Noobles from Hellion Oz. As you said, the first part of that fight was very easy to predict. The team in the middle, Boss Gold going down too quickly here, but now we've got Mastiff against Eva. Barely any bullets left. Bebe having to try and resupply himself behind these knockdown shields. And Wolf, even though he's got the gold armor to get that double sell off, it's not going to be enough. And Perry Hellion will come out. โอ้โห As you said, โดนพูดไปอีกเติร์ดกันอย่างเมามันนะฮะเอาขึ้นเป็นกิลลีดเดอร์เลยลาลาแบง On the backside of them, it's Tsontaya Knox. There's another team coming. They've got the มีอีกเหรอโอ้โหเติร์ดกันเละเทะมาก โอ้ยตาย But it's certainly going to keep them thinking. Killer Pause, the third one to come in with the death protection. No, he's going to get sent back as well. So โอ้ a little bit less of a commit there. ต้มยำกุ้งเหรอเมื่อกี้นี้ The advantage of having that Revenant. So interesting that we're seeing this come back into the battlefield, and honestly quite exciting because APAC South was always known as one of those regions that had all these fun and different compositions. You see some things that you don't see in the other regions, and it feels like we're getting that again. I think Reject just took out EXO, who just took out Reignite, so there's a lot going on over on the western side of Latvia as well. เพราะอเมริกายุโรปมันน่าเบื่อมาก Another Revenant. น่าเบื่อสุดก็คือ APAC North ญี่ปุ่นกับเกาหลีอ่ะน่าเบื่อสุดแคมป์จัดแต่เนี่ยเขาเดือดกันมากเลยนะโอ้โหยังอยู่ And now the team that was third partying perhaps will now get third party. นี่มันฝึกภาคเกม ไม่อยากลองภาค Pricey and Sharky, it looks like they are เราจะได้ทุกอย่างเมื่อคนอื่นยิงกันเสร็จแล้วยังไงล่ะ I think unless they get revived right now, that's the end. Closing it right now. No, MT's had to give it up for them. วง4ครับเจ็บเรียบร้อย MT มันดู Inside the Ring เลย Now, so we can see Trainyard still ใครที่เคยเล่นกับผมน่าจะเคยเห็นที่ของ APAC SQL เจอบ่อย managed to get away after all that. Emilia ZLL Well, EXO going to be hoping that Raki's going to be able to put some good work in. This is a tough one to play for him on his own. Golden Cat up on the high ground. Contests coming through from multiple teams in their direction. Raki, unfortunately,
has been spotted. เรียบร้อย He is now APAC out of SUL the ออกสนาม picture. ไปแล้ว Golden Cat alongside Stinky B, a team we haven't really seen much of today so far, are happy to lock down the high ground. It looks like they've got a Kraber as well, Stinky B. So โอ้ they โห could be เครเบอร์ว่ะ a big danger โอ้โห this final เอา circle. ละครับ ตอนนี้ Yeah, look, the only ยิงไม่ได้นะครับ มีบับเบิ้ลของจิบาต้า is Invade Esports. ให้กระโดดยิง right now. Everyone else that's still alive, honestly, hasn't managed to rack up. ตรงนี้เขาแคมป์กันหนักเหลือเกิน123มาดิ A little safer. ยื้อโผล่หัววะ Yeah, but look at that. There's still some crypto teams ของหมดเหรอ left alive here. That of course เฮ้ย is going to be เอา Tom ว่ะ Young. โดน The โอ้โห defensive bombardment doesn't สวย look มาก too เมื่อกี้ใคร shabby โยน at all. อันติจิบาต้า There's no one out มีคน there ล้มเลย anymore, so everyone's given up positioning inside of the ring just to Invade avoid ออกทั้งทีมเลยก๊อป the แก๊ปตายไปแล้ว artillery. Say goodbye to the kill leaders there. Very interesting that they've gone down as well. And Tom Young Kang still are going to be sticking with us. We've got Wolfpack Arctic here as well. วิ่งผ่านกระสุนแบบวงที่หลังกระสุนมากเลย Tom สวัสดีคุณสกายนะครับ just deciding when they want to actually make this push. ต้ม It's ยำ never กุ้ง fun to really be going across that zip line. Gonna be ผมก็อยากรู้ real เหมือนกัน sitting ว่าเขาจะ duck. พุชยังไงเบิร์ดไปก่อนไอ้โอ้โหโดนว่ะ Said he wins the race for Tom Yum. 92 Big damage coming out of อย่าง Dexter แม่น as well. They're starting to push the issue. Golden ไม่ Cat นะแชมเบอร์ on HP. เ Pack Arctic outside of the train yard are the team that might be เล่น the อยู่นอก biggest วง pain มัน to deal ลำบาก with actually as เก็บก่อน Tom Yum do lose chambers down to 2 เฮ้ย players. เฮ้ยไปเก็บชุบได้ A little bit scouting to เอ go. อ Can use that crypto เออ to grab เอาดิ the box, ชุบได้ว่ะ from มา outside จริงครับ the เอา circle ว่ะ with impunity, and also luckily they happen to be sitting right next to the respawn pick. Woo! I mean, you just do it, yeah. เฮ้ย They do it โคตร immediately. เท่ Right? That's one of the big เอาอ่ะ advantages of เอาว่ะ using that โคตรเอาอ่ะ crypto. คริปโตอ่ะ Chances of ชุบ even ได้ getting ว่ะ back in without getting sniped are going to be pretty tough considering the other teams know But exactly he can where he scout. is. He can still have a look around, A even little if bit, he yeah. doesn't Do, manage to do, get do. into the game. Do. See where the เออ opponents are, what they're doing. รอด Chambers on the floor now. มุมได้อยู่มุม Safe นะ if he stands right where แต่ he ของ is. ไม่มีอ่ะ The team above him, which is Golden Cat, can't shoot down. Wolfpack Arctic can't shoot through the walls. So โยน he passed some meds, but he ข really อง needs ไม่ to get มี armor ของ and ไม่มี guns. That's the key takeaway right now, and they'll be unreasonable if they could actually get him back into the game, fully kitted up, อื and ม win from there. ข้างบนนี้เขาไม่มีชิลเหรอทำไมเหล็กไม่ฮิว Sitting over on the fat side of the เอ land อ there by themselves. ไม่โดน And ไม่ then, โดน as you can see, Golden Cat have the high ground position, and underneath them, who have successfully respawned, that's going to be โคตร Tom Young โคตรคูล Kong. So 3 teams left here. I สวัส doubt ดี the คุณไม action's เมียว probably ด้วยค going รับ to start โอ้ until we get 5 seconds when this ring starts เปลี่ยนปืนละ closing in. And ต้อง honestly, it เข้า feels ละ like it's วง going to สุ be ด a ท้าย very แล้ว clean field for Wolfpack Arctic. พร้อมลุยว่ะแชมเบอร์มีเกาะมีเลือดเต็ม Will be healing himself back on up. Golden Cat don't want to move until they absolutely have to, but เหลือ3ที่ being นะ that they're the team that is เล่นยาก actually open to the ข้างบน angles, ก็มีคนข้างล่างก็มีคน they're probably not going to be feeling too happy ไอ้ about ไอ้ this. ตัว They'll ที่ have อยู่ to ใน drop วงอยู่ down, แล้วอ่ะ maybe try and take the อ๋อ fight against Tom Young. They do. It hasn't worked out too well so far. Oh, Yeah, never mind, I might yeah, have yeah, spoken yeah. too soon. Wolfpack Arctic, อย่าล้ม they've decided to take the เรียบร้อยครับ as ได้ที่ well. And that's the end of, well, everyone except Wolfpack Arctic. We all knew who was going to win. น่า But I think Golden Cat actually snuck ใช่ away ใช่ with second place there. ทีมที่มันอยู่ในวงอยู่แล้วมันได้เปรียบมากๆเลยแหละคือ อยู่ที่ว่าทีมที่อยู่บนข้างบนกับข้างล่างอ่ะ Golden Cat กับต้มยำกุ้งอันไหนจะล้มก่อนก็แค่นั้นเอง Wolfpack เป็นแชมป์อยู่แล้วเกมนี้โคตรแย่ โพซิชั่นแย่มากแต่ชอบเอาโดนไปเก็บแบนเนอร์แล้วก็ชุบโคตรเฟี้ยว right underneath the train cars. ไม่ค่อยเห็นนะฮะ ชุบกลางเกมอย่างนี้เนี่ย Pack Arctic looked and cheered their way to first place really. So สวัสดีคุณลิทิชด้วยนะค congrats รับ to Wolfpack Arctic. That's a big win for them. I'm sure we'll see how much they've jumped up after the break. โคตรคูล Yeah, a much needed win as well for Wolfpack Arctic. It was
a rough start for them. They had a 5th place 6 wins, 18th place 0, 5th place 6 wins, 5th place 6 kills I should say, 18th place 0 kills. ให้ทำท้ายเกมวงสุดท้ายด้วยอ่ะกำลังบีบเลย has to be a nice feeling for Wolfpack Arctic to it feels like finally get their night rolling, right? Because they've been one of the better teams so far in the ALGS Winter Circuit for APAC South, but not so far tonight. Anyway, they're here now. Tom Yum, another very good performance from them. Obviously, a lot. Could you teach me how to play Apex? We'll take a break and then to break down that last matchup. Take a look forward as well. Absolutely. A few games have got to provide for us, so don't go too far away. We'll see you in. I will teach you personally. 1-on-1. มาม้าถอนตัวต่อตัวได้เลยไม่อยากจะคุยสอนให้จากคนเล่นไม่เป็นเล่นจนยิงได้มาแล้วโอ้โหต้องเล่าไปก่อนว่านี่ผมพูดบ่อยมากเลยว่าผมเป็นคนเล่น FPS ไม่เก่งแล้วเป็นคนไม่ชอบเล่น FPS ด้วยถ้ามีคนชวนเล่นเกม FPS เกมอื่น Overwatch อย่างนี้เคาน์เตอร์อย่างนี้ผมไม่เล่นนะเล่นแต่ Apex นะเพราะว่า Apex เนี่ยมันไม่ได้แค่ยิงอย่างเดียวไงมันมีแบบ movement อะไรพวกนี้ด้วยสนุกที่ตรงนั้นเรื่องการเล็งยิงเนี่ยผมเพิ่งมาพัฒนาตอนหลังนี่เองเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าแบบผมเนี่ยที่ไม่เล่น FPS เลยเนี่ยยังไต่ไปถึงแพลตินัมได้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันก็เลยมีความเชื่อว่าทุกคนทำได้นะผมจะยิงไม่แม่นแต่ผมมั่นใจว่าผมแม่นเรื่องแมคานิกเกมเพลย์มากแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยิงแม่นอยู่ดีช่วงแรกๆนะผมถือคติว่าถ้าเรายิงไม่แม่นเราก็ไม่ต้องยิงจากไกลเราพุ่งเข้าไปยิงเขาใกล้ๆเลยเป็นไรถ้าเล็งไม่แม่นก็ไม่ต้องเล็งไปยิงจ่อๆเท่านั้นแหละอย่าไปคิดมากพัฒนาสกิลด้านการประชิดตัวใช้กำลังให้เป็นประโยชน์ว่าเรียกว่าพวก map awareness การใช้แบบกล่องอะไรพวกนี้ให้เป็นประโยชน์สำคัญมากเลยในเป็นช่วงพักนะฮะเพราะนั้นเราก็จะเอานี้ขึ้นมาอีกรอบนึงขายทุกเบรกช่วยด้วยขอบคุณคุณโกโก้นะครับก็ยังไม่เก่งสุดหรอกว่าคนที่เก่งจริงตอนนี้ก็มีคุณทัศน์แล้วก็คุณอารันว่าคุณอารูนยังยิงแม่นกว่าผมอีกนะหลังจากกลับมาเล่นยิงไกลยากแท้ ถ้ายิงไกลมันยากเราก็ไม่ต้องยิงเผื่อแล้วก็ถือชาร์จไรเฟิลเล็งตรงๆไปเลยใช่ไหมคุณพ่อโปงั้นเดี๋ยวนัดกันได้เลยมาเดี๋ยวนัดกันนะเจอกันนะครับผมเจอกันแต่ผมสไนเปอร์ที่ผมเล่นแล้วสนุกสุดผมว่าน่าจะเป็นเซนติเนล
คือเซนติเนลอ่ะถึงมันจะยิงยากแต่มันยิงโดนแล้วเจ็บเลย โป้ง70ดาเมจถ้าชาร์จชิลเซลด้วยเนี่ย88ดาเมจยิงแล้วเจ็บเลยอ่ะคือโดนแล้วหน้าสั่นเลยไม่มีโอกาสแก้ตัวแต่มันก็ยิงโดนยากแหละคือผมยิงสไนเปอร์ไม่โดนมาหลายวันแล้วช่วงนี้ลูกหนูเก่งที่สุดชาร์จไรเฟิลก็เล่นสนุกนะช่วงที่ออกมาแรกๆผมเล่นแต่ชาร์จไรเฟิลเลยแหละเพราะว่าเอาจริงๆคือเป็นคนที่ใช้สไนเปอร์ไม่เก่งมีช่วงที่ใช้ไม่เก่งแหละชาร์จไรเฟิลเป็นอะไรที่แบบถ้าอยากดาเมจเยอะหยิบขึ้นมาเลยนะฮะสายแคมป์สายปั๊มดาเมจเนี่ยยิงได้เรื่อยๆแต่ข้อเสียของชาร์จไรเฟิลก็มีอยู่ก็คือเราแคมป์นานไม่ได้เพราะว่ามันใช้กระสุน2 นัดต่อการยิง1 ครั้งแล้วมันก็ยิงออกรัวๆไม่ได้เพราะว่าแม็กหนึ่งมันมีแค่8 ลูกใช้2 นัดต่อ1 ครั้งต่อ1ยิงคืออะไรใช้2 ลูกต่อ1 นัดมันเพราะฉะนั้นมันก็ยิงได้แค่4 ครั้งต่อแม็กหนึ่งแล้วแบบรีโหลดทีนานมากเลยชาร์จไรเฟิลก็มีข้อเสียของมันเยอะมันยิงรัวๆไม่ได้เซนติเนล2 น้ำดับสวัสดีคุณเนลกาอัลฟาด้วยนะครับผมใช่เซนติเนลถ้าเข้า2 นัดนี่ก็เจ็บเลยแต่ถ้าเกมไม่ใช่เกมแต่ถ้าอันที่แบบสามารถยิงแล้วทำให้เขาล้มระยะไกลได้ผมคิดว่าเป็นทริปเปิลเทค It's the ALGS Winter Circuit number 3 for APAC South and we're now halfway through ถ้าคนยิงแม่นนะทริปเปิลเทคสามารถยิงให้คนล้มได้ of the Winter Circuit. So Genome, things are starting to fall into place. It kind of feels like we've got obviously Tom Yum Kung. I'm never going to be able to get that name right. Tom Yum Kung. That's why I keep saying Tom Yum because it's just so much easier when you don't have to say Kung at the end. Anyway, look, this is where the scoreboard's sitting at the moment. And what I wanted to point out was that Tom Yum, they're still on track for the hundo. Now that last game, เอาไงอ่ะ there's a little bit of a slowdown. ใครจะว่าเป็นทีมมีนก็ไม่สนใจมีมแล้วไงที่1แล้วกันGolden Cat นี่ก็ที่2เป็นทีมไทยเหมือนกันนะฮะทีมไทยที่1ที่2แล้วก็วูฟแพ็กเป็นทีมอินโดที่3 and at 21 points I think they're still roughly the same distance they were from second place which it looks like is now Golden Cat Gaming so a couple of teams have had some 31 คิว this season and it feels like Golden Cat is อีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวก็คือดูที่5นะครับ Reignite AS เนี่ยคิวไป17แต่ว่า placement น่ะเขาน้อยรู้สึกว่า Reignite เนี่ยช่วงหลังๆมานี่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือว่าทีมอื่นเขาแบบเขาเน้นอันดับกันมากขึ้นหรือยังไงไม่รู้แต่ Reignite เนี่ยเป็นทีมที่ดุดันเน้นบุกมากคิวจะเยอะทุกทัวร์นาเมนต์เลยแต่ว่าอันดับจะน่าเป็นห่วงคิวจะเยอะทุกทัวร์นาเมนต์แต่อันดับน่าเป็นห่วงลีกไหนน่ะจะชอบโดนเข้าหลังตลอดเลยเหมือนที่อื่นเขามีการอะแดปตัวเองเล่นช้าลงหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าแมปที่ใช้เล่นน่ะมันเจอกันจากหลายทางมากขึ้นโอกาสที่จะเกิดการเติร์ดปาร์ตี้มันสูงขึ้นแต่ลีกไนท์มันจะเล่นแบบเหมือนเดิมมาดูคุณจะไม่เห็นบ่อยๆนะคริปโตกับออกเทนขึ้นอย่างนี้ Yeah, the mainstay there, Jen Burton. And honestly, if anyone can get ahead of that guy, you know it's been a good day for your team. ย้ำอีกทีนะ IG เกนเบอร์เทนคนที่เล่นบัตรฮาวทางขวาเนี่ยเล่นคอนโทรลเลอร์นะครับเคยคิดว่าคนที่เล่นคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันไม่มีทางที่แบบจะโหดมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่ายอมเลยเกนเบอร์เทนดาเมจสูงสุดคิโนพอร์กับเด็กเตอร์เก็บแต้มจากคิวมันไม่ได้สิคุณสวีท
of คิวมันก็1 แต้มเองน่ะ damage. ถ้าอัน We'll ดับ have to น่ะมัน have ก็ a look at his, ต้องเยอะ his ขึ้นมาหน่อย loadout at some point during this game, so we can work out what's allowing him to put down those big numbers game after game. Have to imagine it's got to be something like, you know, he's been running the charge rifle or one of the other snipers that we see kind of cropping up a lot. Gibraltars do love doing that. Exactly, using the Jibby shield just to get that free poke down. Yep. But overall, you know, it's impressive to be able to do that Soleil multiple นะ weeks in a row, even when Wolfpack เพอ Arctic ร์ด้า isn't นี่นับว่า having, โหดแล้ว you know, I mean, they're having a pretty คือ good game. It's just that จาก much. Obviously, ผม it's ไม่ not, ได้ it's not for เล่น nothing. คีย์บอร์ด It's เมา not ส์คีย์ like บอร์ดเป็นหลัก Anyway, เคยจับ time คอน for us โทร to ลเลอร์ stop talking ผมเล่นไม่ได้เลยผมบอกเลย jump into game because game number 4 is kicking off and we don't want แต่ any ถ้าเรา of เก็บ that ทุกคนแล้ว being ก็ได้อันดับ missed. ด้วยนะ So let's see how things go. We're now past the halfway point, which means อ we're ย่าง on the นั้นเองสินะ downward คุณ stretch. สวิต That also means the โอเค teams เริ่ม that ละเกม are ที่ trying 4 to นะ chase first place now have less and less time to catch up. Okay, so just having a quick look at our, you know, the sort of initial landing spots here. We do have, once again, 2 teams in Lava City. Again, that is Noir and Valor หลายคนยัง Esports, ใช้ R99 กัน who อยู่ were previously causing some trouble for แต่ Wolfpack ว่า Shadow north of the map. They've found a spot for อัน themselves นี้ to land. That's going to be ใน down in ทีม Dome, ต้ม which ยำ can กุ้งเนี่ย often เขา be ใช้ hard to RTO1 get เป็นหลัก to. กันแล้ว So they found a little spot of their own as a ตั้ง result. แต่ Wolfpack R99 โดน Shadow, เนิร์ฟ they started off in Epicenter. I ผม think ว่า they were trying to play it RTO1 เนี่ย safe, but มัน they ใช้ได้ดีก do ว่า have already. We see Silver Sky moving up towards Refinery. Yeah, Lava City has a bit เพราะว่า going on ใน there as การแข่ง well. จริงเนี่ยมันไม่เหมือนล็อบบี้ Valve พับบิกทั่วไปนะ Valve ที่ Esports, I มันจะ should มี say, as ค well น as ให้ Noir, ยืน hanging ให้ยืน around down there. We ให้ can see on ยืนนิ่งให้ยิง our ง่าย screens, and it seems that, R99 น่ะ at the moment at least, Noir ถ้าคุมปืนได้มันก็โดนได้ทุก seems to นัด be แหละ taking a fight. I think both teams are แต่ใน aware การ that แข่ง there is โกลน่ะเขาไม่ another ยืนนิ่งกันอย่างนั้น in the Lava City, and both are quite happy to just take this one a little bit chill, look for those beacons, ที่ and ได้ see แต if ก they ต่างมันจะ can เหนือทุกคน get a bit of an idea of exactly พูดดีๆ where the next circle's going to go. เริ่มจะ And ใช้ we ตั do ว know แปลก exactly ๆเล่น where that next ผมอยาก circle เห็น is going. ฟิวส์ Selfish. Perfect timing by our observers. มันยัง Wilson's นั่น in ยัง need of ยังไม่มีคนเอา there. ฟิว Shout มา out เล่น to เลย them. It does look like we're going towards Harvester there. Very central kind of map pull here. Also a bit of sorting factory left in, but not all of it. And that always does. น่าจะเพราะว่า some ในการ consternation when you've got, เล่นจริงเนี่ยเขายิงกันเยอะ in ก that ว่า area getting pushed ก through ว่า up แบบ towards โถมกัน Harvester. นะ We do see a ring start pulling north after that. Can ถ้าเห็ cause น some กระสุนที่เขา awful ใช้เนี่ย rotations. ส่วนใหญ่ก็จะพกกันไว้แบบ Here, a few 300 shots going backwards and forwards, and that is actually Valor shooting at Noir, but no ถ้า real กระสุน harm ร้อย done. เศษๆนี่ก็จะแบบยิงน้อยลง Will เน้ be นแบบ found out ถือ by กระสุน Noir เยอะ as well. Perihelion. ๆเพราะแบบ Interesting มัน bunch, เล่น aren't เชิง they? กันเยอะอะ Had a rough day so far, I would say. Started to turn it around a little bit last game. ต้องรอวงเริ่มบีบ Well ก่อน placed though. จะเห็น Five แอคชั่นอะไร kills, ตอน but นี้ก็คือทุกคนก็แยกกัน put on the รูท board อยู่ so far. 20 ทีมลงไม่ซ้ำที่กันเลย A คน little ละ lull in ที่ the กัน action, which again is the second game this has happened. Seemingly teams finally working out how to drop and not make a mess of เจอ things กันแล้วเหรอ immediately. เจอแล้ว Just Headhunter having a กับ look อะไร at เนี่ย compositions for today. I think we have 16 teams who ยัง are ไม่ยิง runningรอ quite standard Wraith, Gibraltar, Bloodhound composition, and then we've got a Fame always พร้อม running กัน that claw stick. Headhunters for the last couple of weeks. Skirt has been sitting on the horizon instead of the Wraith. And then of course we've got Tom Yong Kung running that crazy comp with Crypto, Rev, and Octane. No longer can we call it a meme comp, certainly not while they're sitting at the top. And then one more Horizon sitting in the lobby, that's going to be Boss Gold. เขาพาบอกว่าเราเรียกเขามีคอมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ ให้มันรู้ซะมั่งเรียกว่ามีคอมปากเสียนี่แน่ So it seems like them and Tom Yum are on the same wavelength in terms of, you know, at least 2 out of the 3 legends that are getting bought. Either way, keep an eye on Headhunters here who มีมคอมก็มีคอมดีว่าที่หนึ่งแล้วกัน a little bit of a contest headed in their direction. เล่นมีคนตายตั้งแต่ผมยังไม่ได้ดู Already around them and a few more yet to join. 3 teams pretty much in Harvest ใช่ already. And Grove Street fam ถ้าเล่นพับบิกนี่คือแบบไปนัวกันที่แรกๆกันนะฮะ some tunnel as well in that direction. So there's probably 4, เปิดวาร์ป 5 ไปไหนอะ teams, maybe even 6 or 7 that will actually end up at Harvester. Whether or not they're all there at the same time, not so sure. โอ้ยตรงกลางตรงนี้หลายทีมอยู่นะ They're the team far to the south of Harvester, but they look like they want to take a fight.
they're porting on top โอ้โห of inside the ring. Or ไอ้ตึก underneath them, actually. Harvester so ตรง inside นี้ the ring, คนอย่างเย taking อะ the เลย roof position here on the southern edge of Harvester, and while Rig was sitting in that sort of an elbow building between Sorting Factory and Harvester, เมื่อกี้ดีเลยเหร I อ think it's a little bit Damage too much of a เพิ่งขึ้น crunch position, honestly. As soon as those doors get blown up by some grenades, you can really find yourself in some rough positions. Whereas the big, meaty doors of Harvester, well, you can't do that. You can always open and close ชอบ them. ชื่อเขาบัตร You ฮาว can't กอ block ฟ them แก๊ป as easily, but you're never going to lose them entirely. either way, Oh. Reignite ลืมดูเลยมีทีมออกไปแล้วทีมหนึ่งเหรอเนี่ย happy with the position that they've got inside the ring. I don't know how comfortable you can feel standing on top of the roof there. So many angles that can be used to shoot you, and still a lot of teams that have to rotate in the direction of Harvester. I can't imagine that they're going to have an easy time of it. Reignite sitting underneath them, Don't scan. protected by the Bloodhound Q. อ้าวเอ็กโซล้ม Looks like some teams up towards Fragment may be running into each other pretty soon. Don't Dreamfire need it. actually managed to grab a kill there onto player K, who just Oi. finds himself completely out in the open. Actually, we see a DC. It might maybe that's why it was easy enough หลุด for หนึ่ them ง to คนนะ grab ฮะ that, เอ็กโซสวย considering แล้ว Jaren and Raki are still 100% in this. I think it มี might คุณ have ยา just มี been ด้วยครั some บ bad timing and bad luck there for Yeah. EXO Clan. Meanwhile, nearby, both Wolfpack Shadow and Invade. Pretty high level kind of battle happening here in the choke as Invade seems to ส be วยจัดๆเลย have that มี first คนหลุด mover's advantage and seem to be locking out these other teams, but Wolfpack Shadow แล้วนี่มัน anyone can punch มัน through รอบ them ไฟ as นอล these ด้วย guys. น่ะสำคัญมาก But เลย certainly, Wolfpack Shadow will never shy away from a fight, and we're seeing that right now. Falcon having gone down early on in the piece, though, is โอ้ not โอ้ good โอ้โอ้ news. วูแพกโดนหลายทาง That one up, but Oh, the rest of oh, oh, Wolfpack Shadow are not looking Okay. too healthy either. They're scurrying away, you, trying you. to survive. Much the same as what EXO is trying to เรียบ do ร้อย right เบล now คุง X as well. ลาก่อน They're being pinched โอ้ย by ส a แกนเจ couple อ of 6 teams. It is เอ้ยสวยครับ craziness right now, just south of Fragment West. 4 or 5 teams Ah, hanging got around EXO. here. There goes EXO, unfortunately. Out of the running pretty early on in the piece here for game number 4, but Wolfpack Shadow at the very least seem to have managed to find a way to disengage for now. Yeah, they don't have Belkin's banner just yet, and of course, because he is the Wraith, it's going to be a little bit harder to recover that as well. Golden Cat, it looks like Jack actually sneaking up and will grab a knock onto Gopgaps, but he is so far split from his team that they don't know this, but if they pushed on him right now, it'd be actually a pretty easy take. And now with that knock, Wolfpack Shadow have decided this is exactly the time they can come in and Yeah. grab the banner, and they อะไร do. ที่นายมัน They use the โด bubble นระยะไกล successfully ยาก to push in. The ชู river สองนิ้วแล้ว dividing กำหมัด them ไปแล้วครับ from Team Dreamfire, who we saw, remember, at the start of that fight. And then we can see อะไรวะเนี่ย Golden Cat Gaming Jack having to use his Into the Void to try and group up with his team. They were spread out so far, Elfish, just to เดิ try น and วิ่ง get แย some กกัน information. But man, that was risky. Still a lot of options Oh, to yeah, use yeah. that banner as well มัน for Wolfpack Shadow. So I Yeah. think they'll be actually able to get Belkin back up. They're headed in the direction of Ghost Town at the moment. Anyway, we'll hold that thought because there's not a whole lot going on there, and we'll touch back in with it when we เปลี่ย do นเกาะกัน have any more updates. Golden Cat, relatively uncontested for now. Just going to be doing a little bit of เขา looting. ให้คนที่ยิงแม่นกว่าให้ถือเกาะ Still sitting ให้ in ไป the อัพ same เกาะ spot. ก่อนนะ Templex has been given a bubble to just go and grab something out of that container. Reignite really not leaving anything to chance. ลีกไหนเริ่ม I find it เล่นเซ interesting ฟลงแล้วอะ sometimes when I see teams go directly to the center of the circle with, let's be honest, pretty weak armor. Reignite must be backing themselves to be able to win the fights with เกาะก็ blue and white เกาะฟ้า armor สองเกาะ and be ขาว able ห to นึ่ง get the evos น่าจะสู้ or just คน be able to ยาก pick someone แล้ว else's armor up, right? ดีเอฟนะที่ดีมไฟ Pretty much, yeah. อันนี้ทีมจีน You can get the ทำได้ purple up pretty quickly these days. Getting to red ตัว is เต็งของ more จาก of a ทีมจาก bonus จีนเลย really. อะ So I think as long as they can get those purple safely, they won't be too worried about that. But yeah, I guess it's just such a defensible ช่วงแข่ง position แรกๆ DF นี่แบบว่า Yeah. that they can, คน and กลัว it มาก is worth them staying inside that deep into the ring. So far, so good. But still a lot of game yet to play here for round number 4. Invate is one of the teams that has been in the discussion so far this game. You can probably understand, given that they've all got purple armor already. They've been fighting quite a lot. A Wolfpack Shadow
have managed to get the res off, and now Invade have actually just been edging further and further out, looking to try and get the frags onto Train ผม Dreamfire. May ว่า run into ผม a bit ลื of มตั้ง trouble, บิต but เร no, ท they ฮะ pulled back ทุก just คน in time. ภาพมัน Maybe โอ they เค did กันไหม see อะ the shadow that the Wolfpack casts there as ภาพ they มันไม่มัวใช่ไหมฮะ move in. ถ้ามันมัวเดี๋ยว I ผม just wanna say if we อัพบิตเรท move ให้ down ได้ไหม to perhaps, ถ้า Perry โอเค Hellion down ก็จะ over ได้ดู tree, ต่อกันเลย we might see the next circle as well. that โอเค they've ไม่มัว managed โอเค to ครับ get ผม that info, and it's going to be, all I can say is it's going to be a boon for anyone currently โอเค sitting ครับ in ขอบคุณ Harvester. ที่ตอบครับ Yeah, I think most ไม่มัว teams sort of hedged their bets that it was going to head in the direction of Harvester anyway, and so a lot of teams are going to be happy when they do end up seeing at where the him circle will go. at time at And time perhaps not one of ทีม them. ของประเทศเลยนะผมจำได้ at Which time is มันเขา sticking เปลี่ยน around in Sorting Factory เขาเปลี่ยน on top of ผู้เล่น the big มา roof. 2-3 รอบแล้วไม่ซ้ำสัญชาติกันเลย The Harvester Circle in the end favoring quite a lot of teams who have already made that move, but for the teams that haven't made the move, at a time little bit เป็น rough perhaps to get in at now. time เป็นทีมที่เจ้าของเป็นสัญชาติ United Yeah, a lot of States high ground, a lot of angles แต่ you can ผู้ get เล่น from that เป็นคน sort of ไทย top อ๋อ level of โอเค Harvester that, as you say, might cause some problems for the teams having to move into that green circle that we were just gifted with. So ผมนึกออกละ having a look now. เคยเห็นชื่อนี้ในนอร์ทอเมริกาwhere both Perihelion monkeys are sitting, and above them Stinky B. But monkeys at the moment have the drop really onto Perihelion, who aren't going to have any options unless they want to go through the ผม circle. สงสัยว่าที่ต้มยำกุ้ง3คนเขาออกจากมิดเนี่ย น่าจะเพราะว่า Certainly something เห็น to stop them in แบ their บ tracks if they try pushing out. เห็นแบบทีมอื่นเขาแบบมีออแกไนซ์จากต่างประเทศเนี่ยมาเซ็นสัญญามั้งฮะ Will survive for now. Trying desperately to get away. Dreamfire seems to crush the resistance in so much as โอ๊บ at least โด forcing น them away for now. EMP is going to connect. Shield desperately being put on. ฮิวทีละ1ด้วย DF Not really being ของ pushed จะ too หมด hard. Making their way even ภาพไม่ further คม now. เอา Dreamfire คนหนึ่งบอกไม่มัวไม่มากเท่าไหร่โซเลบอกไม่คม their star player could call. Can they make up some of the ground without him? แม่นจัด Some ล เป็นโปรเกมเมอร์ด้วยครับ Just ผม there, the replacement for Kukul, ขอบคุณนะครับ able ผ to ม send that Rev 1,000 altered player แล้ว back. ขอบคุณครับ And there's just fights going on all over the place. Grove Street fam. Just โอ้ ข้างหลัง not ข้างหลัง able to hit the finishing blows เรียบ on ร้ that อย Jimmy. Sensitives. Knocked on down to the floor. ชู Francis 2 นิ้ว now not อ๋อ looking to ไม่ทัน back on either. กำหมัด Does ไม่ have ทัน into the void available. Won't use it. I think that's Grove Street fam. นัวกันมากตรงนี้ Out of here. Well, he tried to get it off, but yeah, look, the delay they've added it, that extra Yep. second or so that it takes to activate the tactical there for Wraith, too much. Not able to predict that accurately in time, and I think, was it Dreamfire that picked ไม่ up ค่อย a เห็น couple คอ of สติก those เนาะ kills? Yeah, look like there's ส่วนใหญ่ three on ends จะ at ยิง least กัน at the moment. เพราะว่าล็อบบี้ APAC South น่ะเขาไม่แคมป์กันเท่าไหร่ Be able to heal themselves back up here as well. Looks like they're in a reasonably defensible spot for now. It seems like there's a lot of cover, but also a lot of defilade to play with. ถ้าคอสติกนี้จะเห็นเยอะ Wolfpack มาก Shadow have ที่ run into APAC some North trouble นะ actually. ญี่ I ปุ่น think กับ it was เกาหลีชอบเล่นกัน as ever with the sniper, Natsuru Sama charging that up and just doing some damage from up north with Sorting Factory, but still having a look at Dreamfire here as they're running into โถมคือโถมอ่ะดูดิis that gonna be ไม่มีแบบแทงกั๊กเออ I think that มาหรือเปล่าดีมไฟมาหรือเปล่า Stinky B there, I think that they were going up against, and they've Yeah, managed to take yeah. over most of them. They've also got เอ้ the res ย off, โดน but ข้างหลั that งอีก said, there's so much open ground near where they're taking these fights that they're really struggling. มาหรือเปล่า get ดีม any ไฟ kind of มาหรือ reset. เปล่า luckily they can reset the เลือ armor ด with the โอ้โห armor swap. เลือดน้อยกันหมดเลยแต่ว่า Pick up here and swap there from those armor death กัน boxes. So ยัง they're เล่นได้อยู่ actually เล่นได้อยู่ at least healthy enough to take the fights when they come. A prank tries to swap. Now he's going to have to เออ battery
โอ้โหดูดิ Massive protected player getting sent back to safety for now. Dreamfire are in a rough spot, but they've been fighting well, so they've got a lot of points out of this game already. Even if they were to be knocked out here, it's still not a terrible result. Well, M's just 2 bullets of red armor. That'd be full red armor for the team. That tells you ทีมอะไร exactly เขาอยู่อุ้ยวูแพกว่ะ danger they've been in the whole ดูดิ time. แมททิปว่ะ The energy He's run ammo out of energy ammo. is gone. Now he's having to เอามันกลับเข้า open the แคร์ bubble แพ็กเกจ sites. ไป I guess แมททิป that's, it's all ยิงระยะขนาดนี้ก็โดน P2020 on ส one วย of ครับ the other ดี members ไง there from Noir, so obviously not well stocked. No, certainly doesn't seem that way. Reignite, on the other hand, well, they've got a lot to their name, but they also have 0 on the floor and a defensive bombardment to deal with. Jen Burton doesn't seem to be having any problems with that โอ้ for the ปีนกัน moment. ตรงนี้ก็ได้นะ Searching for some opponents. อย่างหนึ่งเวลาที่ดูโปรเราจะได้เห็นว่าจุดไหนแบบมีการปีนได้อะไรได้เรียบร้อยอย่างเท่ And there might be another one to follow suit. That is insane. Oh, you just can't challenge this guy. Armor swap now as well in the thick of things. Jen Burton, too good. Reignite. It looks like they're going to win this fight here as well. Wow, how do they do it? I mean, how does he do it? น่าสงสารทีมเมื่อกี้นี้ 1v3. Wouldn't be the first time. เป็นทีมท้ายตารางน่ะ Selfish. That is โดน damn sure. โดนเขมือบทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ย Eat 10 alive they got over Eat that 10 alive south area of Harvester, and it just seems like, well, you know, we were discussing, right? How are they going to do it? How are they actually going to make use of that situation? And oh, that's exactly how they've managed to get through there. All purples now. Obviously, haven't been taking too many fights, but what we know about them is they get ยิงไล่แล้วมารูทของ yeah, and they've got 6 already. Yeah. Noir. They're really searching for this loot. Bastion was on 9 bullets in the vault.ยิงไล่แล้วรูท Some ของ somewhere and finally swapped over to the R99, which now has a bunch of ammo to it. So it seems to have worked out for Noir, who are one of the last teams to actually enter Harvester. But that might be a blessing in disguise, to be honest, although I'm not sure that they're aware อุ้ย of the team right around เรียบร้อย the เด็กเตอร์ corner. Seems that they are, เป็นกล่องไปแล้ว or at least they are โด now. นหลายทางเรียบร้อยครับ ต้มยำกุ้งออกขนาดไปแล้ว Dreamfire, a team that's been in the thick of it pretty much from the ให้คนอื่น start เขาเล่น here บ้าง in อะไรแบบนี้ game หรือเปล่านะ 4. They've got some high ground here. Bigger currently, I think almost directly below them actually. They're having a fight with inside the ring. Taking them out as สังเกตหลายรอบแล้ว tries to ต้ม duck ยำกุ้ง away. เวลาที่เขาเล่นน่ะเป็นทีมที่แบบ This feels a bit more like a แรงมาก though, I've got to be honest. I'm seeing แต่ some of the หลังค่อนข้าง individuals เปิด starting to step up, looking like น่า a จะโดน scary เข้าหลัง prospect. That said, there's a lot of challenges. Dreamfire being one of them, and they are very healthy indeed. Trying to force the issue. Shield will go down, so the shields can come up for Dreamfire. Maybe not the fight that they wanted to take, but they got a couple of knocks, so they might have bought themselves enough time. เกณฑ์ Burden. เออ Oh, again. โอ้ย Double knock. Bastion and Salvatore's are down. Hui. That's 2 more points. Jen Burden's up to 5 kills. And Reignite wow. are looking dangerous. เอาว่า Just look at that Ten confidence, wow. Elfish. No armor left. Pushes in, immediately wrecks the guy on the other side of the loot bin. I'd love to be that มี confident. ผู้เล่นคอน I'd โทรลเลอ love ร์ to นะฮะ have that amount of belief in my own abilities, and you can see that Jen Burton has it right there. And that's why they're currently sitting on 10 kills. 5 of them, of course, going over to the Bloodhound. He's opted for the Mastiff now as well. Good So switch up. starting to get into those closer range engagements. The Mastiff definitely going to be quite ตัวเต็ง useful. รอบนี้น่าจะเป็นลีกไนท์กับ Look at where this ดีม next ไฟ circle's เนี่ย going, Elfish. It's quite a hard shift, actually, โดน over towards the River of Lava. And currently it's Team Reject. They're the ones sitting and actually จริง quite ไม่ได้กับทุก spread ทีม out, เลยใช่ considering all of the teams เป็นตัว around them. ที่ They บาลาน really ซ์อ่ะ want to keep control of that snake part of the building. คิวของจิบอต้าน่ะมันใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์เลย But the other teams, ใช้ตอนถอยใช้ตอนบุกก็ได้ Reignite Headhunters or Direwolves and ใช้ Dreamfire, สำหรับเคลื่อนที่ก็ได้ they're gonna have to fight for this เป็น space. กำบังอะไรอย่างงี้ Two แล้วอันติก็ใช้ได้ Dreamfire ใช้ไล่ที่อะไรแบบนี้ have lost Yos. แล้วพาสซีฟของจิบอต้าคือโล่มันอ่ะโอ้ยิงสู้ได้ด้วย Right now for him because he's got the golden armor. ถ้าคนที่ยิงแม่นพอกันแล้วยิงแลกกันคนที่เล่นจิบอต้าจะชนะเสมอ That's always beneficial.
Ems will carefully exit to that portal. Or perhaps it's the entrance in this instance. Down. They have Skirt on the ground as well, so reignite and Exo going head to head. No, it's reignite and Direwolves, I should say. Reject are going to be loving themselves now. They watched the portal come in. They wrecked Templex as he came in. Had to go back heal. Once they were ready to go, Rig gave another go at it. ทองสองม่วงหนึ่ง was just watching him come in with the Peacekeeper, and he was not ready to give an เก็บแทบมี PK ด้วย Played that really well and kept เฮ้ย it out. อะไรเนี่ยดอง The team who has at least been most successful in the winter circuit so far in หยิบ APAC. ก่อแดงมาให้เพื่อน We said we wanted to see some more for them today. This is absolutely their อย่าง game นี้ก็ได้ to lose now. Reject against Invade against two members of Dreamfire who are เหลื currently อ3ตีอีกแล้วครับวงสุดท้าย the snake. เหมือนเดิมเลย I wouldn't count Dreamfire out, Scenario even though ครั้งที่ they แล้ว are just a duo. In these kinds of late situations, you never really can say who's going to win. อันติ Unless เซ it's ล something แล like น a 3v1, maybe a 3v1v1. You feel a bit confident there, but when there's a couple of solid squads available and a third party, little snake, sneaky snake maybe. Really Ah, good Soleil. idea. I think Elfish is. Kidnap actually,เหรอ see a portal. Okay, so Reject Oh, decided to go to the ไม่ outside. My question was going to be, you know, how are they going to ensure that they actually have the angles on the other team to play this, right? Because if you're stuck inside the building, sure, you might be able to survive the ring, but the other guys might just be on top of it, and you know, you get ออก into มา a หา heal off ที่ or เล่น something like เฉ that. ย That said, taking the portal back now, so ตรงนี้ออกไม่ได้ Reject do have the option เขาก็เลยจะหา to ที่ pull to อ the อกทาง outside of อื่ the น portal and give themselves those angles if they want to, but Dreamfire sitting on ที่ top. เด็ดมีประโยชน์ And ก็คือช่ววงแบบทุกช่วงที่ต้องการเคลื่อนที่ทั้งทีมเนี่ย Portal เนี่ยต้องใช้มาก Yeah, outside that building. มันออกไม่ได้ไงครับ คือ portal will force the มัน return. มีคนอยู่บนตึกเนี่ย But you can see that เขาก็เลยหาทางออก bombardment ทาง was อื่น put down there because they thought that perhaps Reject were coming out of that portal. They weren't. They're staying inside, and it's a complete ถ้า waste ออกจาก of the ใต้เท้า ultimate. น่ะมันเสีย Almost เปรียบ a bait there. I'm not sure that's what they were expecting to do, but it certainly worked on the side of Reject. Now that big piece of utility gone from Team Invade. Well, grenades getting thrown up in the air now. I'm not sure how much good that's realistically going to do. There's a portal out in the middle of no man's land, which forces another defensive bombardment down. Madness. But nothing's happening. โอ้ตีของใครบ้างเนี่ย โอ้That makes sense. Now, บุ้มบ้อมไปหมด เอาวะ and here อย่าง we go. อย่างนัว Everyone's นะ forced 3 ทีม out of the building. Mastiffs in hand, shields down, domes everywhere. What are we going to be doing? Arc ดู stars ทุก out คน now. ถือมาทิปกันหมดเลยอะ Invade seem เอาว่ะ to be the ones that are coming away with the better of it. They're DF low กับ on Invade HP. เออ Fire not quite able to do สวย it. It's Invade that will take the victory in game number 4. A fairly interesting ทีมไทยฮะ final few moments there, to be honest. I thought that อินเวดทีมไทย we might get you know, a little bit of a curveball, but Invade picking up the win, not too much of a surprise. เอาแมททิป It was a real กลับเข้าแคร์แพ็กเกจ right? ไป That สักที felt like your Circle 8 of olden days. You know, it got so close there to the end that by the time the teams pulled out of the snake and started fighting, it was the very close bubble fighting Mastiff kind of style that we know. Ems actually managed to make it into อีก second 2 เกม place ป่ะ there. อันนี้เกมที่ Dreamfire literally just by crouching at the end of some Gibraltar bubbles that the other teams were throwing down and then moving in right at the end. Honestly, almost had a chance to take it out as well. ตำแหน่งดีมากเลย Reject เมื่อ have กี้ done นี้ such a คือ well, อยู่ they've done a ใต้ good job of at ใต้ least, ถุนนะฮะ depleting some แล้ว of the มี helpfuls of จุด Invade, ที่กำบัง and while they lost จาก the battle, ทั้ง2 ทีม Ems actually ทำให้ had a chance to แบบ come out on top. ได้เปรียบ Not มาก quite making ๆ ไอ้บนหลังคาก็ต้องยิงกับไอ้ตรงที่อยู่หลังเขาตรงไกล very promising finish ๆ ส่วน there. อินเวดเนี่ยอยู่ใต้ถุน Had been struggling a little bit in the รอ club. ซอยหลังชิว Yeah, could be some important points for Dreamfire, obviously, as you mentioned. They're down in 15th going into that game. Hopefully, they've been able to jump up a little bit and we'll see them fighting for top 10. Something for us to have a chat about when we do come back from the break. For now, it is time for a ๆ เมื่อ quick กี้ดีม one, ไป so don't go too far. เล่นน่าสนใจนะฮะ พอเท่าออกไปข้างหลังอะย้ายที่ คือถ้าเปิดประตูออกมาตรงๆเนี่ยข้างบนก็จะโดนยิงหัวจากหลังคา หรือถ้ากระโดดออกไปข้างหน้าเลยก็จะโดนยิงจากใต้ถุนด้วยเขาหามุมออกมาเล่นทางอื่น
แบบนี้เพราะแบบนี้เรทถึงมีอยู่เกือบทุกทีมเลยมีช่วงหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีเรททุกทีมเลยแล้วก็จะผสมเป็นตัวอื่นเอาต้องมีเรททุกทีมแต่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มกล้าเล่นตัวอื่นบ้างละต้มยำกุ้งเนี่ยนำเทรนคอมแปลกๆอีก5 นาทีพักสู่ช่วงโฆษณาฟัวพาเลทนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมลิงก์ในการผมลืมลงลิงก์แน่ๆเลยใช่ไหมใช่จริงด้วยแป๊บนึงนะเอาลิงก์จากในลิงก์จากในพินทวีตผมก็ได้นะลงไว้ตรงนี้เลยเขาทำอะไรไฮไลท์หรอรีเพย์อย่างชอบเลยเลเวเนนออกเทนคริปโตอุ้ยมีโหลดด้วยมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะต้องคุยไม่ใช่ต้องเล่าให้ฟังหน่อยนะเวลาคนเล่นกันจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยชอบถือ Ultimate Accelerant กันใช่ไหมแต่ถ้ามาดูการแข่งเนี่ยจะเห็นเกือบทุกคนที่แบบ Ultimate ต้องใช้อ่ะเขาจะเก็บแผ่นอันติไว้1 อันตลอดเลยคือถ้าเราแบบหาจังหวะใช้ได้เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะดีกว่าเวลาอยากจะใช้แล้วมันติดคูลดาวน์เนาะนี่มันฉากตอนเก็บใช้โดนเก็บแบนเนอร์แล้วก็มาชุบนี่ว่าอย่างฮาโคตรชอบเลยกระโดดลงมาทีละหน่อยแล้วลงมาพร้อมเล่นด้วยอีกอย่างห่างเลยHigh Average Damage ก็ยังเป็น Kilo Pause อยู่จะจามอีกแล้วMost Daily Team ต้มยำคั่ง13,560 overall damage Most Efficient Team 0 damage per kill คืออะไรวะใครนินทาหรือใครคิดถึงเย้ยตอนนี้ต้มยำคั่งก็เป็นที่1อยู่นะฮะที่2เป็น Invade ทีมไทยทั้ง2ทีมเลย Bless you thank you
reject นี้จำไม่ได้ว่า reject เป็นทีมชาติไหนไดวูฟหรือเปล่านะถ้าไดวูฟนั่นเป็นอินโดนีเซียแต่ถึงพูดถึงช่วงพักเนี่ยรายการ ALGS หรือรายการฝั่งเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยเริ่มไวอยู่นะนี่ขอบ่นเลยบ่นรายการของญี่ปุ่นน่ะช่วงพักแบบนานมากนานแบบหลับได้1ตื่นแล้วถึงจะเริ่มอีกเกมนึงอ่ะรายการของญี่ปุ่นอ่ะไม่รู้จะพักนานอะไรกันนักหนาแล้วก็คุยนานด้วย ALGS Winter Circuit number 3 for APAC. โอเค 4 games in out of 6 for today. Genome, we have seen a little bit of a slowdown from our current leader. คือญี่ปุ่นเขามีสัมภาษณ์ด้วยไงรายการ Didn't quite manage to put a whole สัม lot ภาษ on ณ์ the แช board ม in ป์ทุก that เกม last game, and that's kind of opened the door in these สัมภาษณ์เสร็จ final ก็ two วิ games เคราะห์ of หลัง the เกม evening. วิเคราะห์หลังเกมเสร็จแล้วค่อยเข้าช่วงเบรก แล้วคือพวกนี้คือไม่นับเวลารวมกันฮะแยกกันแยกกันเวลารอนานก็เพิ่มขึ้นโอเคโอ้โดนตีตื้นขึ้นมานะต้มยำคั่งเกมเมื่อกี้คือสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อินเวดตามเข้ามาติดตอนนี้โอ้รีเจ็คกับลีกไนท์ที่ 3-4 แต้มกำลังเท่ากันนะฮะวางใจไม่ได้ในอีก2เกมยังมีโอกาสตามทันอยู่ลีกไนท์ถ้าต้มยำคั่งติดต้มยำคั่งตามคนภาคไปแล้วต้มยำคั่งถ้าเล่นแบบเรียกไงโชกอะเล่นพลาดอีกก็มีโอกาสที่จะตกจากอันดับ 1 keeping them in the thought process here. Have a look over at some of the kill leaders as well before we แต่การเล่นคอมใหม่ๆแปลกๆมันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะ from our previous and hey what do you know Jen Burton is at the top Killer Pause continues to hold his position โดนแซงยอดคิวด้วยคิโลโพสเกมเมื่อกี้คือเจนเบอร์เตินเก็บเยอะมากแป๊บเดียวขึ้นเป็นอันดับ 1เลย Yeah, nice work on that. We had some highlights in the break, seeing Jen Burton moving his way to the top of the board there. And as we see, พูดถึงไหนแล้วพูดถึงว่าการเล่นคอมแปลกๆมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ข้อดีก็คือแบบจะทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยรับมือไม่ถูกไม่มันมาไงวะเฮ้ยแล้วมันเน้นออกเทนคริปโตเล่นยังไงกันวะเนี่ยแต่พอคนเริ่มแอดจัดได้แล้วเนี่ยมุกเดิมๆมันเริ่มใช้ไม่ได้ฮะNot character portraits I thought were ever going to come up on มันไม่เหมือนกับคอมบาลานซ์แบบเลดบัตฮาวจิวต้านะที่มันเล่นได้เรื่อยๆถึงจะรู้แก้วกันแต่คือมันก็เป็นแบบเป็นคอมที่แข็งแกร่งอยู่ Do we see a little bit more of a continued slowdown from Tom Yum who they didn't actually manage to grab a kill last game. If they have a situation like that in game number 5, I could definitely see Invade taking over them. Reignite so far haven't had that big pop-off game or any big pop-off games that we've really come to expect from them. So it's time for us to find out, Gino. Let's go into game number 5 and see whether or not we're going to get to leapfrog one another when Invade or Reignite can catch up, maybe even reject, or if Tom Yum for these final 2 games can hold on. That's what it feels like right now for me. Feels like they've got a couple of really strong contenders and they're trying to hold on rather than increase their lead. Well, it seems like team Uwu x Uwu are once again going for the dome, and that could be partly Elfish due to the fact that we had a flight path that favored it. The dome was pretty much the first landing spot you could get outside of perhaps launch site. ผมได้ข่าวมาว่าไอ้ที่เห็นในโหมด Public อ่ะเขาจะใส่ถาวรนะที่แบบลงมาแล้วมีเกาะขาวกระเป๋าขาวแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงมาแล้วให้โมซัมบิกไปด้วยไหมแต่
แต่เขากำลังพิจารณาอยู่ว่าให้ลงมาแล้วมีเกาะมีหมวกเลยเนี่ยจะใส่ไว้อยู่ไหม They're actually raking in a fair bit of loot for เหมือน themselves. ว่า Once again, ฟีดแบ็กตอบรับมัน this is ค่อน the ข้าง third ดีเนี่ย game in a row. No, actually, Fragment East. We might have an early fight at Fragment East. I was just about to say, it's a peaceful, you know, not a war-hungry kind of lobby that we're in. But Fragment East looks like a Fame are going to be taking on the Direwolves. อุ้ยเจอกันวอยคือไวมากโอ้ยแรง Direwolves have the armor advantage. Couple of purples. ได้วูกับแอทเทม They're really trying to get in there. Use that มี power แก๊ส as best they can. Unfortunately, they run right into บวกไม่ได้ the gas. This could work ดัน out ไม่ได้ quite ติดแก๊ส poorly indeed. Covering skirt off as best as possible with the arc stars. Rez coming to effect shortly. But how many times have we had to see this today, Elfish? คอสติกก็มีประโยชน์อย่างนี้ Sama นะ is แบบ just เบรก barely trying เบรก to การ keep พุช his team alive as he hides behind the gas. ลุกขึ้น Once again, ตบหลัง it's not enough. He เอ can อ only ยืน wait ดี for ๆ so long. They need to be winning those fights outright. But also, เรียบ you ร้อย have to say แอท that's เทม why they call it a 50-50. Direwolves picking up those early purple armors. That makes it pretty hard to win one of those initial fights, even if you are going close quarters, even if you are moving into Caustic's home ground, where he can really gain that advantage over you. Okay, I will retract my statement. When I said the Fame have been doing well today, I've just had a quick look back at the scoreboard, and they are actually ทีม in นี้ถือ 20th ชาร์จไร place, เฟิล so คนหนึ่งแล้ว maybe that was partly the reason they've decided to go for a bit more of a hot drop than anything else. I thought they'd been doing okay, but maybe I'm ไม่ thinking ค่อย back เห็น a คน couple เล่น of weeks. แบบ Nostalgia or เฮ้ย something like that. ทิปเปิล But เทคว่ะ yeah, definitely a ไหน rough ดู night for a Thame, and some nice points to pick up for Direwolves, aka Headhunters, who definitely need them at this point if they're to remain in the discussion, right? If you remember, they were sort of sitting around 3rd, 4th, 5th at one แรง point. อยู่นะทิป Now เปิลเทค dropped ถ้า down ชาร์จ to เต็ม 8. แล้วก็ยิงเรื่อยๆ ให้โดน Yeah, it's a long way for them to สแกนมาสแกนกลับไม่โกง Looks like we've got some other teams around the map who are falling as well. Perry Hellion just had an early fight. We're seeing Rig. There's a lot of tension between them and Noir, who are in that building opposite that they're looking at. But the south side of the map is ใกล้กันอยู่ also นะ a bit of a bloodbath at the moment. Boss Gold have moved over from launch เข้าไม่ site, ได้ and they are currently. It looks like they might be engaging in a 3-way battle in between launch site and dome. That's Valor Esports. You've got Perry Hellion. ดูเชิงกันอยู่ตรงนี้เรื่อยๆ and you've got Boss Gold as well. สแกนมาสแกนกลับไม่โกง Ignite sitting pretty at the moment. ไว้ว่า To คุณเหรอ rotate into Geyser. เอาว่าเทมเพล Geyser เข้า is ไปแล้ว actually where the next circle is going to go, but I don't think Yeah. a lot of teams have the info. To be honest, โอ้ because no one's ถอย really ถอย rotating ถอย there. Reignite's probably ทีม the ตรงนี้ first เขาถอย team to actually make their way แทน into Geyser, to be honest. I think this, Golden Cat at the moment obviously are the first. They are sitting right in there, but Grove Street Fam and Rig, as you say, are the other two that's sitting around. Grove Street actually dropping Geyser, right? So Yeah, they didn't have to make that rotation. So, okay, yeah, Golden Cat I'll give you. But I'm quite surprised that it's taken teams this long to อุ้ย actually เดี๋ยว get ตรงไกเซอ into ร์ this นี่ position. You know, I would have thought that แน่นมาก seems เล to ย be an area of the map that as soon as it pops up in that green circle, everyone's just booking it for those buildings. But not so much the case here. นั่นน่ะตรง game number ไกเซอร์ 5. ที่เป็น It วง might just be the วงถัดไป distribution of survey beacons. Obviously, you don't necessarily get one in every POI, and you don't get one Yeah. in every คนเริ่ม POI เข้า every game, even if you can possibly spawn a survey beacon there. So obviously there was one in Sorting Factory this game. That means that Rig have that information very quickly, and that's one of the reasons they choose that as their landing spot. Yeah, definitely. I mean, you want to be locking down that. Information is power. ทำไมหาว No Pretty doubt. much every game. เดี๋ยวก่อน Really informs the decision making. ไม่ได้ง่ว Now ง you're เดี๋ยวทำไม starting หาว to see the teams working their way through. So we'll start to get a little bit more congested in Geyser pretty soon. Wolfpack Shadow, one of the teams that has made a pretty early rotate. เนี่ยต่อให้แบบยิงโดนไม่เต็มน่ะชาร์จไรเฟิลน่ะก็ทำให้เขาต้องเสีย And it's been a เสีย dreadful night ชิล for เซล Wolfpack ได้อ่ะ Shadow. We were talking จ่อ about ไป how แป๊บเดียวอ่ะ hoping ก็ต้อง that they ก็ต้อง could ชาร์จ really อ่ะcome off the back มัน of the ปืนที่ fantastic performance they had last week. ยิงแล้วก็หวังผ And ล even ได้ though it ทุ was กอย่างต fantastic, ลอด they เลย didn't quite qualify for the playoffs. They may just do so on ALGS points straight up because of a couple of high finishes that they have had. But yeah, wow, tonight really hasn't been a good time for them.
Osgold in a bit of a โหคอไม่โดนเลย right now. เสียงแกล้งครึ่งแต่ดาเมจไม่ขึ้นโอ้ยเข้าหัว49 For them. Team Dreamfire hanging around as เล่น well. ได้ไงวะ G7 ผมเล่นไม่ได้เลย Dire Wolves, which has gone a bit pear-shaped. They got the initial knock, but Ems is now on the floor. คนมา So a prank เอ้ย is สวยครับ going to have to try and salvage this one. Phoenix Kit, the attempt to stick that ยืนขึ้นดี being Ui. confirmed just yet. เกาะทองเหรอ but Rez is ลุก across ขึ้นมา now. มี2เกาะเลย Get popped and 2เกาะ Tom อะไร Yum. คืออะไร Oh, here we 2 go. เกาะ2ขีด Yeah, เลย lobby นะ leaders. Down near Mawa. launch side, Tom Young, Mawa. I think, are about to grab themselves a couple of extra points. There we see Chambers and Killer Paws combining to get Jubjubib. Jubjubib. And there's still one rat running away here. That's Sun Series from Shoo, Monkey Jubjubib. that is trying to just book it. But if he runs much longer, he's probably going to run into inside the ring at the north of him as well. Can Dexter grab him? He's on 1 health. He's literally, and I'm deadly serious. I'm not a player making this call out. He is actually on 1 health. Does manage to get the med kit off there. Just as inside the ring decode his position. And now he's going down one way or another, Elfish. That I can tell you for sure. I do love that you have to, you know, provide that เด็กเตอร์เป็นคนที่ ถือ R301 ได้แม่นมาก Or I'm not a player. Like I heard it all before. He's literally one. You hit him a few times at, and he wasn't one. Anyways, Tom Yum have gotten เด็ก out of เตอ there. ร์เนี่ยจะไม่เล่นปืนอื่นเลยถ้าได้หยิบ R301 They're starting to work their way in towards Geyser, I dare say. Well, they've got to get through inside the ring first, and that's another one of those teams who is using the Well, Revenant at the เปิ moment. ดน่านฟ้าโยนแลกกัน Previously going the Horizon บุมบัมบุมบัม Revenant team composition. I don't think they were. I think they've actually No. switched mid-game. Definitely weren't. There was no one with a Horizon. โยนแลกกันนะ We saw the Caustic Revenant Octane. Yep. And the Caustic. Ui, and guarantee. the- sorry, and Crypto. the Crypto Octane Revenant. Yep. Yep. But no Horizon in those compositions just yet. Or maybe we have, but we didn't speak about it. It's certainly not something that we've noticed so far tonight. Yeah, it does look like inside the ring have changed something up then. And yeah, honestly, I love to see it. I really do. And we're seeing Boss Gold here in another confrontation บล็อกเกมมิ่งแล้ว down มั on น that south side of the map launch site. เล่นยากมากเลย In a bit of a cemetery so far in Game 5. Yeah, Boss Gold Right, team. just going to get the revive on Presto. ใกล้ Try and ใกล้ slow ใกล้ this game down a little bit for themselves. But it doesn't 64 look like they're going to be given enough aggression, and well, there goes Boss Gold. And we're seeing some riskier fights here in Game 5, right? This is what you start to expect ว้าว towards Game 5, ยึ Game ด 6 ทอง as you get to end เป็นด้านบน towards เลย the นะครับ end. ผม Teams กับ are like, ที่ man, look, Brilliant maybe I just wanna Oz. get that top 10. Maybe I just want to get that auto invite into OT number 4 next week. And so all of a sudden they're taking fights that they may not have previously just because they need that extra couple of points to bump them up into the top half of the lobby. Perihelion, a team that has been struggling so far tonight, still in the discussion here in game number 5. Whoa, crossing this bridge, maybe not exactly what they want. Oh no, that's bad news on a Sledgepog. Knocked down, will be picked up inside. And they're going to get themselves down to safety. I mean, that's an interesting investment in the portal. โอ้ยแตก You kind of have to use it when you're getting booked that quickly, just to get down that tiny little gap. A team like Reignite certainly could punish you. And so they've invested pretty much everything here, Perihelion. They're still in a rough spot. I don't know how you get out of this one with all your players intact. โอ้ยังอยู่ Yeah, this bridge always seems to spell doom for someone, and it seems like this time it could be Perihelion as we see Sonic. Unfortunately, a complete waste of the ult there. ล้มอีกแล้วโซนิก Basically just painting a target on himself as Rig have decided they've done enough damage to get even more aggro on this. Well, they know. Yeah. They know that มุม they've บน done ขวานะดี so ฟาย much ใช้กับ damage. They've got a couple of ต้น knocks. น้ำกุ้งแล้ว Whoever they're fighting, they don't know. I mean, I assume they might have a bit of an idea, but whoever they're fighting is definitely on the run, put it that way. And that's a lot of tempo when it comes to an engagement like this. When you feel like you're the one that isn't even able to fire back, you just feel so ชูสองนิ้วแล้วกำหมัด Rig, though, are not interested in pushing the issue. They're actually just going to cross the bridge instead.
guess after they got that knock, they were hoping for some follow-up damage. เริ่มเล่นเอาอันดับโอ้ยตรงนี้เจ็บ trying to hold จั the ด house down by himself, probably just using his scans to make sure that teams weren't like trying to hold the choke or push งาน him. เข้าแล้ว That info at the same time. They actually โดน hung around เข้าหลังอีกแล้วอะ the portal went down. The Templex had put so that they could range all the way out to that to try and grab Perihelion, but oh well, it's they haven't been punished for it, so good on Rig. Now they เพิ่งลงมาไม่มีของเลยแชมเบอร์ inside the circle here, and it looks like it's inside the ring. Who are trying to stop them from coming out of it? Yeah, they're not having a great time at all. Down to the south of Sorting Factory, we'll move over to Invate. We've just put down a lot of damage on whoever they're fighting against. อย่าให้เขาเข้าวงไหนฮิวด้วยอยู่นี่หรือเปล่า the ring to see if there's anyone that he can pick up. It's I think it's Reject that they're trying to chase down. They're in Lava City. รูทก่อนด้วย You're right, but Noir's on their tail as well. I mean, as you said, yeah, going well, not that deep into the ring, but like still into the ring to try and chase these kills. And Reject know they're in trouble. They get scanned, pricey. วิ่งวนไปวนมาอยู่นอกวง Pop a syringe. And Noir, who were looking for a bit of an opening into this, they're now getting pushed upon by Valor Esports, who we noted. นี่เจกนี่ทีมอันดับที่3แล้วตอนนี้เริ่มลำบาก and แล้ว now they're forcing a bubble fight with Mastiffs. Oh, G-Lun just got hit by an Arcstar. Might actually have been able to get the knock onto that Jibby, who I think was out of armor. Now the rest coming across. หาหลายรอบมากเลยไอ้เนี่ย are okay, but Noir have won their battle. Okay, so some good ring info here, and we're seeing Lava City might not be such a bad place to hold, but it's Rig with the read once again. โอ้ They can โดนเยอะ that building. Chances are, I think they honestly could probably take out this tournament because they're in a fantastic position. I think this happened in Game 5 last week as well, where they just had the soul read on the ring, and as a result, they pretty much put it beyond all doubt after Game 5. Yeah, I mean, the situation was a lot different for them though. In that they were so far ahead, we were like, all right. ตึงไปทุกที่ทุกหย่อมหญ้า In this instance, a very important game for Reignite to win from this position. If they want to go 3 from 3, if they want to get that hat-trick, they need to win here and they need to win now. And they need to hope that Tom Yum are going to have a rough game as well. And นอน I guess Tom Yum ไม่ will be ไม่ having น a อน they're down to ผม 2. แค่ They're หาว only ผม just ไม่ได้ now ง่ว coming ง out of มันร้อน the zone. หรือเปล่าใช่โอกาส They have แร some กแรก good bad armor to โอ their กาส name. มันอบอ้าวมันก็เลยง่วงอะ Are also down โอ to กาส 2. ผมพูดว่าโอกาสหรืออากาศเมื่อกี้นี้ Reasonably healthy and ผมพูดว่าอากาศใช่ไหมอากาศมันอบอ้าว And another duo that's near them as well is Wolfpack Shadow. So เปิดวาร์ป Wolfpack's เก็บของ City หรือเปล่า guys are at the moment. 2 players to their name. Ah. Golden Cat. They've sniffed something out here, and it looks like it's Jack who actually finds them, grabs an arc star to get the stun onto Easy Flash. เอาว่าวูแพ็กยิง That's วู gonna แพ็ก be ว่ะ one knock for them. The other 2 members not willing to give up the building and help out Jack though, and that's probably not such a bad decision considering Wolfpack that Shadow กับ CTB Wolfpack are on Arctic the นะฮะ high ground scanning มาจาก them แบบ out, มาจาก working องค์กร out เดียวกัน exactly แต่ว่า where they คนละ are. ที Jack มนะ realizes now he probably needs to regroup with his team. That's fine. He was credited with that kill from Easy Flash โอ there. กาสเหรอผมพูดโอกาสจริงเหรอ Off, and it looks like the push from Sinky B is เรี actually ยบร้อย going to Wolfpack remove ยิง Golden Wolfpack Cat ล่วง from ไปแล้ว that building. They will be running into the backside of Belkin, but we're also having a look at Rig here. ไม่นะ Just down แชมเบอร์ towards the south side of the map. We've completely swapped it. ถ้างั้นตอนนี้ต้นน้ำกุ้งเหลือแค่เด็กสเตอร์แล้วดิเหลือออกเทนตัวเดียวเรียบร้อยเด็กเตอร์ก็ร่วงด้วยลาก่อน We've seen some instances where they've งาน been เข้าแล้ว in ผม winning ว่า positions and they've tried to get aggressive and ท hasn't worked ำ out ผลงานมา3เกมแรก So hopefully this time with the power that they've got they might be able to push the issue a little bit more so and do it without losing 1 or 2 players. Templex low now has to heal back on up and so far still no success for Reignite. Well, at least they have the ring. At least they've got the position that should be leading them to the end of Game 5. Inside the ring. And now we're down to 6 squads. You know, it's only the 4th circle here, and teams have been really pushing to grab those kill points.
I think Tom Yum's out, by the way. I didn't quite catch where they dropped, Yep, but I don't you're right. see บอก them ว่าต้ม anymore. ยำออกแล้ว Four kills. ใช่ครับ So ต้ม if ยำเรียบร้อย Reignite were, you know, reading the kill โด feed น a little เก็บออก bit, จากสนามไป they เรียบ might ร้อย have recognized that Tom Yum is now donezo, and that might be a comforting feeling. They can just play a little bit slower here and say, okay, well, at least now we don't need to get too many more points. We can just make sure that we go for the win here and pick up, you know, 5 kills, something like that. Be happy with that. ตอนนี้ทีมที่น่ากลัวก็คือ They're not happy ลี with ก the ไน position ฮะ that they are stuck in. Slow ground, not much cover. They're still stuck there, Elfish. They've been there the whole damn game. Like ogres stuck in the swamp there. Not great real estate for them. And inside the วง ring, กำลังบีบ the second, maybe even the third team who are trying to keep them there. Quick rotation as the circle pulls in, though, means that เฮ้ย Very Hellion have been granted Mấy a trái little rồi. bit of space, but Thảo now lừa. they are going to run into them. Now we see inside the ring coming out here. The Oh. vault doing some work from Zabby, but not enough. เจ็บมาก Oh, don't know if this one's going so well for inside the ring, to be honest. Emil is the last. เออ วิ่ง โอ้โหเอ้ย เกือบ Can't get out. So it's a double KO, Perry Hellion, and inside the ring. Double will both KO. take the L. Meanwhile, ตาย nearby, if คู่ they นอก hadn't ว got ง out of ครับ that, they อะไรวะ would เนี่ย have been having a look at either Wolfpack Arctic or Stinky B, who you might be able to วง hear มัน some แรงนะ shots วงห้า over in the north there from. Currently fighting in that building to the north of Invade. B เออ pushing aggressively into the bubble. Owo has managed to get one knock with the Mastiff. เรียบร้อย And there's the bleed out. So now down to 3 teams remaining. Stinky B 3 ตีแล้ว will be provided enough time to get some heals. ว่าสติงกี้บีเป็นครั้งแรกที่เข้ามาลึกขนาดนี้หรือเปล่า Yeah, they were really pushing for a fight there, and they pushed Invade all the way to the edge of the ring. I think they, you know, Ui, they were rồi, watching 5-2 the kill feed and made the correct อุ้ยตายเลย assessment that เรียบร้อย Stinky B were ยิงไหน probably วะ a เท little มเพ too ก far away, and Complex just got also, knocked, by the way. oh my God, there's a Kraber. Of course, Yeah. it was Roy TV. We're having a look at him now. Very important knockdown there. Stinky B that นี่ means that Invade all of a เป็น sudden ครั้งแรกๆเลยหรือเปล่าที่หลุดมาถึง That's 3 it, ปี right? สุดท้าย they did get it through. เออมีคน So ชัก now กระตุก Reignite have just fallen back to the safety of this building. Ah, It's not yeah. inside of the ring, and they're แต่เมื่อกี้ obviously ทำได้ quite แค่ล้ม terrified นะ of that พุทไม่ได้ Kraber. You can hear it continuing to อีกทีม ring เขาดูอยู่ out. So Everyone- early rotation from Stinky B into the circle. โอ้โอ้โอ้ Everyone in a professional lobby is always scared of the Kraber. It's the one gun that can take you out, no matter what your situation. A headshot will end you. Piece of the hunt. Pop for เปลี่ยนเป็น Stinky ทริป B. เปิลเทคเหรอ Invade are making their จริง rotation ชาร์จไร early. เฟิลมี Ring ข้อ is เสีย gonna อยู่ have to คือ now เวลา as ที่เรา well as ยิง the อะ zone starts to เราต้อง push จ่อ in. ไงแล้ว It's Stinky ช่วงที่เรา B จ่อ that is นั่นแหละ in the ทำให้อะ sandwich. They เรา might have made a หลบไม่ได้ mistake by ไม่เหมือนปืนอื่น putting ที่ the ยิงแล้วแอบ circle ยิง a แล้วแอบ little ได้ bit too early because all the grenades โอ้มีอินเวดมีลีกไนท์แล้วก็สติงกี้บี is knocked down. Rez coming through. โอ้อู้ Roy Another knock. tries to Cop cover cap. off, but ล้ม look สอง at ครับ the damage that Rig is doing. Zero is ลีก under ไนท์ได้เลย field เรียบร้อย game. เก็บแล้วหนึ่ง Triple take right ตีหนึ่ง now. Invade เออ gone, and tension turns over to สุดท้าย TB. 3 on 1 at the เรียบ moment ร้อย for Reignite, ลีก and ไนท์ว่า finally แล้วผมว่าแล้ว find themselves a เก่ง victory ถูกด้วยว่ะ in ALGS Winter Circuit number สวย 3. ครับ It สวย took 5 games tonight. Certainly not holding up to the standards that they showed us in number 2. But even still, this puts them in a position now, which is very interesting going into game number 6. They're not going to be able to overtake their score from Winter Circuit number 2, but ตอน they นี้ต้ม might ยำ still กุ้ง be able to ไม่ make that เฟี้ยว hat-trick ฟ้าว happen, เหมือน which 3 เกม I แรก thought เลย was definitely going to be โดน something we เข้า would be หลัง talking ต about ลอด over เลย the course of this evening. A lot more than we have, and Yeah. to be honest, outside of the pre-show, we've barely mentioned it at all tonight. So now is I feel like the first time we've actually really been able to talk about it with Reignite getting that win. They're in striking distance of taking 3 wins in a row in ALGS Winter. Yeah, I think they got maybe a little less than 10 kills, so they're probably going to end up with เข้าพาล้าน something อะ around 20 points. บัตรฮาวเลดยูต้า And that's going to push them แบบอย่างที่เห็นเมื่อกี้ towards เนี่ยคือ Tsontaya Knox.
มีเทมเพลตโดนเคเบิลยิงล้มแต่ไม่ออกจากสนามเลยไม่โดนซ้ำเลยเพราะว่าเพื่อนจิวาต้าโดนคิวโดนบับเบิ้ลช่วยไว้ได้ใช้ได้สายใช้ได้หลายสถานการณ์มากแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบเล่นจิวาต้านะ the confidence we have in this team that we're talking about that as if it's that much of a real possibility. One game left on the ball. What you have to remember though as well is that Invade either they were second or third in that last game there, and they're actually sitting in second place as well. So Reignite will have to try and take over Tom Yum and Invade, both of whom I would say probably end a little higher than them going into game number 6. Time for us to take a bit of a break. We ต้องดูแต้มผมว่าตอนนี้ลีกไนท์อาจจะขึ้นไปเป็นที่2ไม่ก็ที่1แล้ว Go grab it. It's dinner time. แต้มอย่างเยอะเมื่อกี้นี้เก็บไปหลายคิวแล้วก็ที่1ด้วย ALGS Winter Circuit number 3. So don't miss it. พักช่วงพักกันสัก 5-6 นาทีนะฮะstandings ที่1เป็นต้มยำกุ้งอยู่ละ61แต้มที่2 Invade เมื่อกี้ก็คือจบที่2แล้วก็แต้มสูงอยู่60แต้มโหยแบบจอกคอหอยเลยฮะที่3ลีกไหนว่าแล้ว61 60 57โหยมันใกล้กันเกินไปแล้วเนี่ยหรือคุณเคอร์ปี้ด้วยนะครับแค่จะวิ่งยังยากเลยหายใจลดต้นคอกันสุดๆ61 60 57อันนี้เกมสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ยตัดสินชะตาชีวิตเลยดูเดือดพลาดดูเดือดนะเดือดพลันนะMost Deadly Team ต้มยำกุ้งต้มยำข้าง15,000 Most Efficient Team 0 Damage per kill คืออะไรมีช anel ที่ถ่ายทอดสดชื่อ channel ว่า GG Long Shot นะฮะโฆษณาถ่ายจาก Twitch นะครับผมขายใจกันแบบลดต้นคอมากส่วนนี้ผมกำลังนั่งดูตารางอยู่อันดับ4คือ40คะแนนอันดับ5 38อันดับ6 37คือตั้งแต่อันดับ4ลงไปเนี่ยแต้มห่างแล้วไม่น่าขึ้นมาทันอยู่ที่3คนข้างบน3ทีมข้างบนเนี่ย61 60 57เนี่ยต้องวัดกันเองยังเดือดเลยแล้วจำนวนคิวนี่ก็สูงมันมากด้วยนี่ผมกำลังดูตารางอยู่อันดับ1ต้มยำกุ้งมี35คิวอันดับ2 Invade มี32คิวอันดับ3 League Night มี35คิว30คิวบวกเลยเอาว่ะคิวก็ไล่กันแต้มก็ไล่กันคือแบบสูสีจัดตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจอกหัวก้อยเลยเงินรางวัลเท่าไหร่นะดูแป๊บผมอยากรู้ Winter Circuit APAC South ที่1 4,500 เหรียญที่2 2,250 เหรียญที่3 1,125 เหรียญ4,500 เหรียญนี่เท่าไหร่วะ
โอ้โห137,115 บาทรวยจัดเลยนะรายการนี้แบบเขาอัดฉีดแรงมากที่4ที่5ได้750 เหรียญก็เยอะ 22,000อย่างเข้มตอนนี้มาลุ้นเชียร์ต้มยำคั่งสุดใจไม่มีเงินเดือนก็ต้องแข่งเอา จริงย้อนดู performance ของรอบแล้วนะ รอบที่4ของต้มยำกุ้งไม่มีคิวเลยโดนเข้าหลังก่อนเป็นทีมที่แบบบุกได้เดือดมากแต่หลังเปิดแบบเปิดจริงๆอ่ะแต่ผมชอบพวกเขาเพราะพวกเขากล้าเล่นแบบเมตาใหม่ๆWelcome back to APAC South for the ALGS Winter Circuit. เริ่มแล้วฮะมาเกมสุดท้าย It's great to have you here, and it's great for you to be here because we are heading into our final game of this evening with a very tantalizing scoreboard awaiting us. Let's have a look and let you know exactly how things are situated going into this final game. That top 3 เฉือนจะจัด points between number 1 and ลีกไนท์มาสปีดตอนท้าย one of those 3 teams ต้มยำกุ้งก็มาแผ่วตอนท้ายตอนนี้แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วอ่ะ I don't think Reject catches up but that is a 3-horse race in the final game. This is going to be a banger. Absolutely couldn't ask for anything more here. ทั้ง3ทีมท็อปทีทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมสัญชาติไทยทั้ง3ทีมเลยนะถึงแม้ว่าลีกไนท์เนี่ยจะมีผู้เล่นออสเตรเลีย2 คนแต่ว่าเขารีจิสเตอร์ในทีมสัญชาติไทยเพราะว่าหัวหน้าทีมเป็นคนไทยเทมเพล็กซ์เป็นคนไทย and would just be walking away with the cash for tonight. And I probably should point this out. I think I may have misled the viewers a little bit last week when we were talking about how some of these invites work. They don't get shafted over to the last chance qualifier. If there's teams that have already qualified. บอกแล้วว่าคนไทยเก่งสุดแล้ว It actually goes to the order of the teams in the region and how many ALGS points they have, which is not something we talk about โควิดบรรเทาเนี่ยจะได้ไปเห็นเวทีโลกขึ้นหน่อยเอาทีมไทยไปกระทืบฝรั่งหน่อยสิหนักว่าไปนั่นแต่พูดถึงลีกที่มีการพัฒนาการมากที่สุดผมคิดว่าเป็นลีกญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นเขาจริงจังกันมากจริงจังกว่าที่อื่นเพราะว่าเกม PC APAC เนี่ยเป็นเกมอันดับ1ในญี่ปุ่นเลย Yeah, pretty convoluted and I guess at this point probably not worth thinking เพราะฉะนั้นลีกเขาจะจริงจังมากแล้ว organization ของเขาน่ะโคตรจริงจังเหมือนกันเขามีโค้ดเป็นหลักเป็นแหล่งเขามีแบบบูตแคมป์เขามีเสื้อมีการแบบโอ้โหถ้าไปย้อนดูลีกญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากเขาลงทุนกันสูงมาก Anyway, let's have a look at some stats here as well, Genome, before we jump into a game. We'll start off with damage this time. Kilopos is still up the top
for Tom Yum, and Dexter's in there as well. This time it's 0 from Reignite, who's rounding out the top 3. Again, not a huge surprise to be seeing a Gibraltar in there, but definitely on the same vein of thought we said last time, we didn't expect to see the Octane or the Crypto ever really. But I gotta say, I mean, Tom Yum have been making this composition work. Oh, so much so. I guess the โคตรชอบเลยออกเทมมาเลย abilities โคตร that ชอบเลย you do have with Octane, which are kind of similar to Pathfinder, except the fact that he's a lot harder to hit, and the fact that Pathfinder doesn't have that sort of like low profile work, or the fact that he's just his hitbox has been changed over time. He's honestly แต่รายการนี้มันไม่มีการสัมภาษณ์เราไม่รู้เลยว่าคิดอะไรอยู่เอาออกเทมมาเลย L3 generation they did bump that at some point, so I guess that might even be coming into it now. โอ้โหเกนเบอร์เตนอย่างเดือด who is ahead เก็บ on ขึ้น the มา day. อีก5คิว Jen Burton coming through with a nice 5 to ก๊อป round แก๊ป out ก็ the เดือด last นะเนี่ย game is gonna push เกม him ที่แล้ว once ก็คิว again ไปเยอะเหมือนกัน into that coveted spot of the most bloodthirsty bloodhound in the server. Yeah, indeed, quite bloodthirsty, and it's been good to see for Reignite getting the ball rolling in the late stages of Winter Circuit number 3, which is not necessarily what I can say for Tom Yum. Now, if you remember, after round 2, they were at something like 40 points or whatever it may have been, 41 to 43, somewhere around there. They're at 61 now, so it's been a massive drop-off in the next 3 games. I wonder if that speaks to something going into Game 6 here. It's time for us to find out, Genome, whether or not they will let the ball slip. 61 แต้ม 60 แต้ม 57 แต้ม ห่างกัน 3-4 แต้ม Trying to catch them as we go into game number 6. And can Tom Yum hang on to their lead, or will Invade or Reignite snag a victory? Reignite looking for 3 from 3, by the way. That's big news if they can get it. เมื่อก่อนเนี่ยที่เขาเห็นเล่นผ่านไฟเดอร์กันบ่อยๆเนี่ยเอามากดวงนะส่วนใหญ่ The team to beat in APAC South, but as you say, Tom Young, Kung, Invade Esports and พอ Reignite ผ่านไฟเดอร์โดนเนิร์ฟแบบเนิร์ฟจัดๆแล้วก็ยังหยิบอยู่เพราะว่าต้องเอามากดวงแล้วทีนี้พอเขาปรับให้แบบบัตรฮาวกับคริปโตกดวงได้กดดูวงได้เนี่ยไม่เห็นผ่านไฟเดอร์อีกเลย Invade barely behind and Rig have a 4-point เพราะว่า disadvantage ตัวที่ใช้พาเพื่อนเคลื่อนที่ได้เนี่ยมีเยอะมากซิปไลน์มันก็ค่อนข้างอันตรายนะมันเอ็กซ์โพสมันทำให้คนอื่นรู้ตำแหน่งตัวเองด้วยถ้าจะใช้ซิปไลน์สกิลคิวที่เป็นแกปเปิลมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันโดนเนิร์ฟไป I guess the next question, Elfish, is let's think about how this is going to affect those top 3 teams. Yeah, well, Tom Yum, they drop around staging. It's เพราะนั้นทุกทีมมันจะต้องมีบัตรฮาวเพื่อกดวงถ้าไม่มีบัตรฮาวก็เป็นคริปโต who are coming from sorting as well. So I don't think either of those two have a particularly amazing rotate in. Yeah. Looking to find where Invade's coming from. They come from Fragment West, so that's so they'll been be happy. ทอรี่นี่เป็นบ้านของลีกไน quite some time. No one ลีกไปไหนเอ่ย taking a 50-50 with Lala Bang. I'll tell you that much. เขา They're ปิง also looking for some damage เขาปิงเข้า over เมือง Fragment East at the moment, where จะโรเทตไปทางเมือง Dire Wolves have managed to at least get stamp their logo on that drop spot. Well, so I think yeah, Invade have the easiest option here going into this, but as you say, a very early rotate coming out from Rig, and they want to make damn sure that they're in the circle. And not only that, but remember last time we were talking about how they weren't actually that well stocked up as they went in for that early rotate. This time, they're walking in there with a perp and 2 blues. Yeah, certainly not a bad looking loadout for them. Boss Gold running into a bit of trouble. Noodles gets finished off by Presto. Wonder if he can go for the armor swap quickly. He does. Purple armor. That's a nice pickup. Little Arif is rezzed as well. The cover should be pretty doable here for Presto. He's got the armor advantage. And it looks like it's okay for Boss Gold. So Rez confirmed. And all's well that ends well for Boss Gold, but certainly not in the running for a big placing tonight, unfortunately. No, they've been making a lot of waves early game with those rotates from tree to launch site and causing a bit of a ruckus down there. But as you say, you're going to have to do more than that if you want to walk away as the champions of APAC South. It looks like there's potentially a bit of
a bit of argy-bargy in the north side here up towards Skyhook as we see Team Reject up there, Exos there, มี and บัตรฮาวกดอันตีไปแล้ว been one of the teams who've had to change มี up สแกนมา their drop spots อุ้ย because เจ็บ of contest this game are also going to be crowding ใช้ฟินิกคิดเลยครับรอไปสัก2 วัน Yeah, speaking of crowding, 2 วันผ่านไป things are starting to get a ฟินิก little คิด busy เสร็จแล้ว in โอ the เค next circle already. Certainly a quicker rotation in from a lot of teams than what we saw last game in มัน towards ออกมายืน Kaiser. ยิงนานไม่ได้เวลาเขาโปรเขาเล่นเนี่ยคือคนเวลาคนมันแม่นเท่ากันหมด When we do go there, Pack Arctic not really under too much pressure. So we'll swap over to a Thame who are up in the train tunnels. อาเซมเหรอ And Ah, they're no, quite I see. happy Oi. to just disengage Me moving con south don- right now. It's probably a wise decision given EXO is starting to come out of Skyhook. Reject in the tunnels as well. You can hear them flying past the Thame right now. Reignite actually just doing a little bit of looting going through the train tracks. Now that the train no longer runs through there, there are some stationary train cabs which you can grab a little bit of loot from. They originally looks like they might want to take up a position in Overlook, but ของ Golden Cat ปืนไม่พร้อมมากเลยนะ has ซูรุซามะ hard, so they've opted to continue towards Refinery and perhaps put their backs Mac- to the circle. That said, it looks Let- like there might be a let little that bit of a fight R99 at แม็กขาว Refinery, and that of กับ is going ทริป to เปิล be เทค Team ที่ไม่มี Reject ส and โคป Wolfpack Shadow. We see Beast of the Hunt coming out from those two now, but it looks like we've also got a fight over here with Stinky B. Yeah, I was going to say Easy Flash is doing a lot of damage right now, so that fight might go well for Wolfpack Shadow, but we'll focus อันตรายนะ on Stinky B. นั่นน่ะว่าแล้ว knocked down early, Eva 8. Bruce เรียบ doing ร้อย a fairly decent chunk of damage. Oh, they've all turned their backs to him. How เฮ้ย have they done that? No, เอาว่าสวยครับ surely not a 1v3. Wow. Well, it wasn't a 1v3. Roy was still alive. Owo dead. Great work with the Eva 8. As you said, เข้าหลัง just สวยมาก never เมื่อกี้ show นี้ your back to the enemy, right? That save certainly seems to be true in that fight with the Eva doing uncontested damage to them as he ตั pulled ดมา down ที่ the stairs. Now going up Wolfpack to that Shadow northern fight we were talking about, we can see Wolfpack Shadow continuing to โอ้ have เต็มหัว a rough day. อุ้ย Easy Flash, สวยจัดเมื่อกี้นี้ one of those high damage members. โคตร They เทพ do seem to have won the fight, however. เอาว่ะ Oh, actually no, is there one other member I alive? think there's one member alive. Wow. Yeah. Yeah. It was Purple Wow. Armor, he cracked him, Easy Flash, and then went for the res. Got both Belkin and Silver Sky back up while the heals were going through for whoever that last player might เป็น have โถด been. ข้าม Oh, กล่อง it ไป was มา Reject. Yeah, they were fighting against Team Reject, and they've gone down. That's an early exit for Team Reject, and that's good for them. They were sitting in 4th Elfish. They were the only ones that had even Don't- remotely a chance to push up ถอยหน่อย into ถอยหน่อย that บอ top สโก 3, บล็อก and they're not going. โดนหลายทาง So it'll probably be some cash for them potentially on the backside of this. Then again, actually, no, Golden Cat are probably going to push over them. Maybe even Wolfpack Arctic. Maybe not. They might actually get pushed out of the top 5 with that poor performance in the last game. Yeah, it was always going to be rough for them to make it into the top 3, อยาก but เห็น it was ต้ม definitely ยำกุ้งทำอะไรอยู่ well holdable for a top 5 placing, and maybe not anymore early exit, but at least you get to go to bed early, I suppose, so there is that. Plenty more time to do some thinking about what happened in that last game of the day, which will probably be haunting you ใน for การ the แข่ง rest อ of ย่าง the เงี้ย night, I dare say. Either จะ way, ซ่อนอย่างเดียว also ก็ the ไม่ case ได้ for ด้วยนะ Boss Gold. คือถ้าไม่มี I'm คิวเนี่ย sure แต้มก็ไม่มา they're เหมือนกัน gamers that love the 9 p.m. bedtime. There's so many of us. Yeah, me too. Yeah, definitely. Anyway, เปลี่ยนเกาะ yeah. Epicenter. ให้เพื่อนใช้เกาะม่วง I want to see where Invates ended up. Yeah, okay, so they're in Epicenter as well, just on the western side of it. Reignite quite far out to the west เขาให้คนวิ่ง of นำใส่ Epicenter. เกาะม่วง No, to the east of Epicenter, I should say. Never eat soggy wheat, Bix Genome. And where has Tom Yum ended up? Okay, they're down south. They've just rotated past. ครับ Harvest. รัวๆ We เลย did sort of talk about them earlier on in the piece. I actually feel like Tom Yum probably had the most difficult of rotations to make because they couldn't go in a straight line towards Epicenter. They have to sort of go around either through Train Yard or through Harvester. เขาพูดถึงว่าต้มยำเคลื่อนที่ยากนะฮะ ถ้าไปตรงๆก็ต้องแบบเจอทีมอื่น จะอ้อมก็คือเขาไกลก็จะอาจจะเจอทีมด้วย วงนี้ไม่เป็นใจกับต้มยำมาก And after looking at the pinging on the map,
I'm pretty sure Invade are actually incorrectly guessing where this circle is going to end up. วงจะไปจบที่ไหน Questions surrounding exactly โดน where ยิงหลั it ง will end up. เอ็กโซของอย่างจนเลย Based on what I can see, moving a little ขาว bit สอง south of ม่วงหนึ่ง Epicenter, เนี่ย offering a bit over fragment east. There'll be a lot of open ground in the final circle. บัตรฮาวมีประโยชน์มากครับ แบบ sets of wide armor แบบช่วงที่เราต้องแบบติดอยู่ใต้กำบังอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย Oh, look at แค่บัตรฮาวสแกน position here from Invade, just waiting for that bubble to pop, and when it does, I think the heads are going to follow suit. เอางี้เลยเหรอ Interesting that they pulled away. ครับกลางสามหมอแล้วภูมิ No เอาว่ะ ใจอย่างนิ่งว่ะอินเวด back down into fragment. Yeah. ได้ And ดี they ได้ couldn't really do too much with that, so they said, all right, we'll cut our losses here. Haven't really lost too much out of that. Give us time for 30 EXO to repeater heal back on up. But yeah, that was some points actually that could have ไม่ gone โดน back เลย to Invade. That might คุยโดน to be โดนชาร์จไรเฟิลยิงเลือดหายเลยเมื่อ we กี้ do see final standings. Either the fact that they didn't get them or that they could have got them. Maybe it won't matter, but maybe it will. Well, I mean, when there's 4 points to difference, Elfish, you've got to assume that every point does matter. And ตู้ Invade, น้ Tom Yum and Rig are all still in the game. 17 squads left. We've had 3 removes already. But there's 3 Yeah, squads Tom Yum really กับ that Rig have ำกำลังอยู่ในยังอยู่ใน to เก have ม their อยู่ name in lights today. แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนเนี้ยไม่ค่อย Couple of whom have already had their name in มันตึง lights. ขึ้นนะเนี่ย คือตอนนี้17ทีม So it's not as big of a deal for Reignite. เริ่ม nor for จะไม่ Tom บวก Young. แบบโถมกันแล้ว But เพราะว่า for เกม Invade นี้เกมสุด certainly ท้าย is, given ทุก that คน they ก็ have อยาก been จะ in the ได้ top แบบ three so far in แต้ม ALGS ที่ winter. สูงๆอ่ะ But I think there's also maybe a เพ degree ราะว่านี้มันเป็น of รายการแข่ง Official ของ EA นะฮะ นอกจากอันดับและเงินรางวัลแล้วเนี่ย ถ้าได้อันดับสูงๆเนี่ย มันจะได้แต้มของ ALGS Point ด้วย แต้มทัวร์นาเมนต์อ่ะ At this point, they're safe แล้วแต้ม into เนี้ย the playoffs. จะใช้ในการวัดว่าทีมไหนจะถูกเชิญไปเล่น You know, massaging the ego and making sure that no one wants to take a fight with them. ในรอบในทัวร์ถัดไปน่ะ Yeah, I don't know. I mean, I would personally be the kind of person that would be thinking about, okay, well, we've won 2 in a row. This could be the 3rd. Let's make that happen. And I think that probably would affect me, but I'm sure there are people that it wouldn't affect either. Anyway, It's the kind of mindset that pushes you to the top, though. คือต่อไม่ให้ I guess, ต่อให้ไม่ได้ติด and ท็อป they're 5 actually ไม่ได้ not in a เงิน bad รางวัล spot แต่ with ถ้า the circle either, right? They're that orange team มีอันดับ that's hanging สูง around ๆ on ท็อป the 10 train อะไรอย่าง tracks. เงี้ยมันก็มีแต้ม Besides อยู่ a couple แต้มนี้เอาไว้วัดว่าจะถูกเชิญไปเล่น Are they ได้ really ไหม called ด้วย vans? No, they're probably train carts more so in this instance. Train cabs? I feel like. Yeah. ทุกคนก็อยากจะมีแต้มกัน Whatever they are, they're on the train tracks in the things. อย่างเงียบมากเลยนะ เกมสุดท้าย And Invade are under a bit of pressure, so this is actually quite a critical fight for us to follow here. Low on armor for Lala Bang. Got gaps also needing to pop a bat. Ooh, this is such a risky spot. ข้างหลังยิงมา ข้างหลังยิงมาชาร์จไรเฟิลล้มไปดิ Two of them now down. เรียบร้อยอินเวดไม่นะ Lala Bang removed ตายแล้ว completely. He's just gonna have to try ข้าง and ใน make it away. He's found a โอ้ little bit of cover here. Well, he's lucky no one's chased him. Yeah, but it looks like Wolfpack Shadow, they're actually about to zip right on top of his position. ถ้าโดน Oh, actually, ถ้า they อ go อกส just นาม past, เนี่ย and they're ชวด actually เลยนะครับ gonna run into ชวด Stinky B. ชวด So, ท็อปทีไม่ใช่ท็อปไม่ได้ชวดท็อป Gaps ที has actually managed ช to วด find his way โอ down กาส to ขึ้นที่ Side 1เลย God. น่ะ He may not just want to res because of เรี the ยบร้อย noise. แล้วอินเวด it ตอน makes. นี้ อันดับ3 อันดับแรกตอนนี้คือต้มย Dome ำ down อิน as เวด well. แล้ว I ก็ don't ลิ think กนะฮะ Godcat gets up ตอนนี้ here. อินเวดตกที่น่า This ลำบาก has มาก to be Sayajin God doing it himself. He's already under Oh. fire. It's just Oh, not gonna no. happen. Vector. Invade are out, บนขวา and that means เด็กเตอร์สเต็ป they ซิ could ส still potentially ล้ม take นะ second, I suppose, if ทีมต้ม Reignite were to ยำ get ล้มไปหนึ่ง domed right here, right now. But where they are in the circle, it's not going to happen. So now it feels like a 2-horse race. เรียบร้อย Reignite and Tom Yum. I don't think it's going to be ต้ a ม Fatboy ยำก็ Slim หลุด end ไปหนึ่ง for แล้วหนึ่ง them. คน By the way, งานเข้าจะจัด can I แล้ว just ระห touch ว่าง on the fact that ต้ม Tom Yum ยำกับ have อิน lost เวด Dexter? They've not quite picked up But this Lom matter. Martinez, They're yeah. fighting right now in Fragment West.
Chambers and Killer Paws. โอ้ยจุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ This นะ could be essentially the fight for the game if they don't pick up a bunch of kills here because they don't have any yet. We're still at 15 squads. That means they get 1 placement แต้ม point, ไม่มี which would put them what 5 points ahead of Reignite. Well, not technically, because Reignite would get that placement point as well. So they're Yes, still only true. going to be Yep. maximum 4 points above unless they get more kills. Or if Reignite gets knocked out, which obviously so far they're อย่า not. งจนเลยต้ม I ยำ mean, this genuinely could be for the Whoa! chamber. They do have the banner. ตกใจ ข้าวเยอะวันนี้เว้นของทอดด้วยนะ They're down at Fragment West, but the มาขอบคุณครับ they're gonna have to make their way through. วันนี้เว้นของทอดได้เลย กินข้าวให้อร่อยนะครับบ๊ายบาย Where they are, that's Boss Gold. Here we go. Well, Killer Pulse is making the run. Chambers as well, but look at all the damage ต that ก Killer ใจ Pulse หมด is เลย taking inside of that ring. Will have to heal himself up in a second. กำลัง but they ลุ้น are running out of the frying pan and into the fire genome. There's a team. โอ้ right โห on top of them. ไม่นะ Gets knocked down. เรียบร้อย Desperate. เสมออ้าว That is it. อ่า Imagine that, Elfish. You're in the last game. เรียบร้อย Third place. And Invade and Tom Yum have one of the worst games of the entire night and essentially just gift you the victory. They haven't had to do anything. เดือด yet. 3 เกมแรกผ่อน 3 เกม Found their ท้าย spot and been sitting in the train ลา car. ก่อ And น ไม่นะต้ม it'll ยำ take a couple of points, but come on, this is Reignite. There's no way they are going down without a fight here. กินข้าวให้อร่อยนะครับมา If I'm Reignite and I'm sitting in ไป that หรือยัง train car ไปเลยหรือเป doing ล่านะ nothing, I'm looking at the kill feed Yes. and I'm trying to see. เดี๋ Okay, ยวนะ who's เพิ่งกิน dying, ข้าวเหรอเข้าเที่ยง which หรือเปล่า teams หรือ have ข้าวทั้ง two วันเนี่ย players alive, 5 โมง which เย็น teams นะ have 3 players alive, and most importantly, are Invade and Tom Yum ถ้าวันนี้ still ผ in ม the ต้อง game? งด They should ต้องงด know ต้องงด that Invade ไม่ใช่ and Tom Yum ต้องงด should ถ้าผมต้องงดของ They ทอด should ใช่ไหม know what they กิน need อะไร to ดี do to win this game, and what they need to do is not a whole อื lot. ม Team are under pressure. Owato, the ผัด last กะ one เพรา surviving right now, standing เดี๋ยวก่อน inside นั่งคิดอะไรเรื่องของกินตอนนี้ luckily เกมกำลังเดือดเนี่ยเอ้ย seems to be not affecting him all that much. Noir causing some problems. Think we need to get คือ some พอทุกทีม candles in the พอทุก Twitch ทีม chat, เขาเล่นช้า guys, ลงอ่ะ because Uwu have just มัน gone ก็ down เลย to มันจะมา kill. เดือด I ตอนที่วง believe that means แบบกลางๆ there's ท้ายๆ zero เนี่ย kills อย่างเงี้ย for the entire night แบบ for ตึง Team จะจัด Uwu. โอ้จ้าเอ๋สวัสดีจ้า Certainly not. That's really เรียบร้อยเลย really อะ made it up, to be honest with you. โอ้โหล้มกันเป็นว่าเล่น Stats guy. Like it's an interesting stat. It is. เออ I mean, it is for us. It's definitely not for them. Not the kind of stat they'd want to be hearing about. Man, look at that kill feed. It's just popping off at the moment, and all in this time. Reignite. They're just sitting there doing absolutely nothing, knowing they don't need to do anything. ตอนนี้เหมือนลีกไนท์เนี่ย ใช่นี่ไง เขาจับภาพมาพอดี We'll see how far they can push this one. If แค they มป์ can แบบว่า win, that แค would มป์ be จัด the ๆอ่ะ cherry on จะเอา top. ที่หนึ่งอ่ะ Wolfpack Shadow โคตรแคมป์ also อ่ะ searching for a good game. They've had a rough day. Direwolves the same. Good ว่าแต่ teams in อินเว here ดเป็นไง that, บ้าง we've been hoping to see a bit from. Inside the ring is another name. แต่เมื่อกี้นี้ต้มยำเล่นประมาทไปหน่อยจริง All ๆ เล่ of น whom ประมาท have had okay but not amazing days. The one sort of outlier there I feel like is Monkeys, who's sitting pretty far down the standings. แต่เกมแบบนี้มันก็อยู่ที่โอกาส Now แบบ that we're จัง in หวะ this ด้วย top นะ 6 squads, that's a guaranteed ประมาท 3 placement เรื่องประมาทก็ points. ส่วนหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ Okay, แบบ it's not enough then yet for Reed. ค่อนข้าง Not สวย yet. แหละ Another เอ one. อ Because they've ค่อนข้าง got สวย no จุดที่อยู่ kills at this point. วงก็แบบว่าวง Yes, อยู่ไกล still haven't found the board there. So if they were to be eliminated now, เอาแล้ว I believe it would be Tom Yum on top. I don't think they're going to get Reignite out of the game that easily. All this the next utils should circle, be up. though. You're right, it's a rough one for a lot of teams. Pretty much everyone's kind of on the low ground, and no one's actually found their way onto the high ground where this next circle is going to be. It's just going to be a mad dash at the end. If the teams on either side of them, Shadow being one of them to their north, Golden Cat Gaming to their south, who are currently in a fight with Monkeys, I believe, as we're watching. เออโดนผลัก You ล know, ง if อ่ะ they combine to try and take out Reignite, it could happen, but they are going to put down a เฮ้ย portal. ลีกไนท์ยิงคนล้มอ่ะ As we see, a lot of these teams have สวย had ครับ a hectic kind of game. You see a lot of red armor there on the side of Golden Cat. Oh, sorry, on Monkeys.
Yeah, Templex to put that portal down, so that's the rotation possibility opened up for Reignite. I think they're going to use that to get aggressive. พอเท่าสวยมาก They've seen coming out of the tunnel, hiding inside of Monkeys. right now, but the third party starts to come through. Golden Cat shooting Reignite in the back, I'd imagine อั that นนี้ was. มันลุ้นลีกไหนอินเวดออกไปแล้วใช่ไหมเหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่านะ Certainly about to be. Portal, I think, is actually it's still there. Yep. Headhunters It's not going to last for that much longer, though. They're not going to let that time out if they don't have Wow. the rotation. เจนเบอร์เตนยิงคนล้มอยู่แล้วว่ะ Okay, Wolfpack Shadow now engaging them from the north. They take the rotation. It's right underneath Golden Cat Gaming. 104 Must win fight for Reignite. Templex down. Templex ล้ม สวยครับ เอาว่ะมีอีกทีมหนึ่งตามมาเรียบร้อยฮะ Maybe even a kill confirmed. I'm not sure it's enough. It เอ might well be. อ Zero alive, and this เดือด five เดือด squads left. เล่น Surely เล่นวาร์ปเล่นวาร์ป Surely this is enough for Reignite to claim the hat trick. Defensive ไม่นะ bombardment even invested. ลีกไหน is just ลีกไหน trying his โอ้ damage. In fifth, จังหวะไม่ดีเลยเมื่อกี้นี้ I think We're going to have They've to got a wait and couple of see. kills. We are going to have to wait and see Elfish because I think this may it possibly could น่าจะ come เป็น down to ลีก equal ไหนที่หนึ่ง points in a tiebreaker. It is Jen Burton got actually 2 kills. going to be that เรียบ close. ร้อย I know, but it's still going to หนึ่ be งๆแล้ว right ฮะ on the cusp Headhunter there. กับ Wolfpack Waltzy alive น่าจะไม่รอด right ละ now from Headhunter Direwolves. โอเค But it's Oh, Wolfpack Shadow, it's that over. team from the north, as we said. สวัสดี Absolutely คุณโนเอลนะครับ monster ฮัลโหล of a อะ ring there โอ as everyone pushed up. Wolfpack Shadow just absolutely farmed the end of that lobby. They ended up with 12 kills. This is วง going to ไม่ come เป็น right ใจ down to the มาก wire. ๆเลย The podium ทีม spots ต้มยำมุส obviously are going to be very, very tightly contested there. So just to recap, guys, at the start of this game, Tom Young Kung were on 61 points. They were 1 point ahead of Invate on 60 points, and then 4 points ahead of Rig South, who are on 57 points. Now, we got a couple of kill points for Rig. I think it was only 2 in the end. And then we also had a couple of placement points. Tom Yum and Invate, I don't think either of them managed to grab a kill in that last game, which is it was honestly mind-blowing that out of these top 3 teams, ลุ้นคะแนนว่ะลุ้นคะแนน maybe 2 kills between them in the all-important คิว final. เหมือนอินเวดก็ไม่ได้คิวเพิ่ม fifth place for Reignite as well. ลีก So ไหน they got some pretty ก็ decent คิว placement เพิ่ม points out of that หน่อย game เดียว as well. ใช่ไหม Wolfpack Shadow, they managed to turn their night around. Definitely. แต่ว่าได้อันดับดี 10. ส่วน Probably อิน not เวด enough to อิน get เวด into เหมือนจะเห็นออกจากสนาม Well, ไปแบบ I don't ช่วง think, แรกๆ but ออก yeah, อ they'll อก be ก่อน back ต้ม next ยำ week อีก at least. ส่วนต้ม which ยำออก is จาก not ส too นาม shabby, ไป but for แบบ both of the Wolfpack rosters, a bit of a แบบ a แทบไม่มี drop แต้ down ม from อ่ะ what they did have last ศูนย์แต้ม week, which, I มัน mean, น่าจะไม่ได้ third แต้ม place is not placement that ต้องรอ easy ดู to, ว่าลีกไหน maintain. ได้เพิ่มมาเท่าไหร่ อย่าง No, ลุ้นเลยฮะ look, I'm sure our producers are pulling these scores together as quickly as they can. แต่ So ที่ we ซวย can คือ confirm วงอะ the วงไม่เป็น final ใจอุ้ย results to you. กดโดน I อะไร could เมื่อกี้ pick right now, but I'm not going to. I'm going to wait until they ดู bring เดือด it มาก up ครับ on ดูเดือด screen. เลยท่าน Enjoy this with you guys as we work out who is going to be our OT. มันก็เป็น 3 Battle winner. Royale All นะ right, Okay. the moment is here. มาแล้ว Let's see. คะแนนมาแล้วเหรอ Has Reignite been able to มา take แล้วครับผม out the hat trick? Are they 3 in a row champions? โอเค Or have they been upset? เอ้ย โอ้ The โห answer is yes. โอ้โห Wow. By 1 point. as โอ้ย well, so แต้มเดียว just ว่ะ the slimmest of margins. Jen Burton getting those Hey. 2 kills in that chaotic fight โอ้ is all โห Reignite really needed. อย่าง I don't เดือด even know if they knew that's ได้เพิ่มมา exactly 1 what แต้ม require, if they knew they needed to get 2 kills or what. โอ้โห But they do manage to get the 3 from 3, so congratulations Reignite for ซีด again เลยครับซีด some continued dominance. Although, is it fair to say that was dominance Oh, today? yeah. Maybe not. Are they the better team? Yes. Dominant? Wow, yeah, I don't know. I don't know so much about that, Elfish. เสียดาย That is ว่ะ an เสียดาย incredibly tight finish there. Amazing 1 point. And you know what? That was decided in like 5 seconds, right? Yep. As they came out of that portal onto the hill, there ถ้า were เกิด so many kills going around. Somehow, they managed to end up with 2 of them. And you've got to think เมื่อ that กี้ they, นี้ that is แบ the บ 2 วุ่นวาย points มากถ้าลีกไหนเล่นพลาดไปนิดเดียว แต้มจะไม่ถึง Of course, they had
a decent run throughout the whole จริงอยู่ว่าได้คิวเพิ่มมา2ใช่ไหมแล้วอันดับถ้าเล่นพลาดไปอีกนิดเดียวจริงๆแล้วแบบจบไกลไปอีกหน่อยนึงแต้มจะเท่ากันหรืออาจจะจบน้อยกว่าต้มยำได้ตอนนั้นคือแบบมั่วซั่วสุดๆเลยตรงนั้นอ่ะแต่การเล่นวาร์ปแบบว่าทำให้ Some weeks they've been dominant, some weeks they อันดับ haven't. เพิ่ม I ขึ้น guess มา overall you still have to say it has been ยัง dominant เดือด from them ยัง in เดือด ALGS ยอม winter. So รับ there ยอม is รับ that ดีใน to หัว sort จริ of ง consider. Even if today was เขาโหดจริง close, อ่ะ it was a very nice comeback from what was quite a poor start. เกือบ It does continue to show that they เกือบ have that แฮตทริก winning ป่ะ mentality. They have ไม่ใช่ that เกือบ ability to, regardless of the แฮตทริกหรื situation, อเปล่านะ win these kinds of events, and that's going to pay เดี๋ยว dividends นะ for them when they ต้อง do ไป go ดู into those higher stakes matches in the playoffs. Yeah, and potentially into the future when we see a อันนี้ return to normalcy and Winter they come Circuit up 3 against some of those teams from overseas who they could really test their mettle against. As you said, you know, towards the end of the night, really showing up. Their only first place of the night. At the start, we were talking about how thus far they'd had a 50% Winter win ratio Circuit, from Winter just from game Circuit. to game throughout the Winter Circuit so far. Tonight, it was only the one. They only managed to take out game number 5, but it was when the chips were down, really, that it allowed them to pull it out and come APAC out South. on top. So, also congratulations to Invate and to Tom Yum Kung, who also rounded out our podium there. Invate รู้สึกว่า still very much well ahead. รอบ of, 2 รอบ 2 ลีกใช่รอบ 2 ลีกในก็ที่ Might have to grab the scoreboard again up just quickly to see 1แล้วรอบแรกล่ะ who those other ones Winter Circuit were. 1อ่ะ And then we might even have a look at some of the stats at some point as well, just to see where some of these teams and players ended up throughout this roller coaster of a night, Elfish. Yeah, that was the tightest ALGS that we've had so far, which is good news. I think the closer that we get to playoffs, you want to be seeing a few teams really competing towards the top. What was it that you wanted to touch on? Hat-trick, We've got wow. Wolfpack Shadow in 4th, Direwolves in Yeah. 5th, so they managed to both pick themselves Ooh. at top 5 placing, which, well, that's actually pretty surprising to me เอา for ว่า Wolfpack ลีก Shadow. ใน Just seems they've done ย้อน enough ดู in that อ่ะ final นึก game. ออกอ่ะ Yeah, I mean, เขาที่ 1 3 รอบเลยว่ะแฮตทริกว่ะยอมจะจัด โอ้ มาแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สุดๆ ไปเลยครับ Some other stats. Let's just have a quick look at them before we wrap up for tonight and see who you know, gets the gold in these. We've got longest time spent ratting tonight. This is a fun stat we've been working on. So obviously this is when you're the only person Time spent ratting. on your team. Time spent ratting ก็มีแหละ ratting แรดการแรดนะฮะในเกมที่เป็น Battle Royale ก็คือแรดเนี่ยมาจากหนูนี่แหละ คือแบบแอบซ่อนอ่ะ มันคือซ่อนอ่ะ มันคือการซ่อนอ่ะ from Wolfpack Shadow. That's I guess แอบ that รัว speaks to some rough times that they had earlier in the night as well. Yeah, Yom indeed, Ho, indeed. Yom We'll have Ho. a look at the damage charts here as well. Again, no surprises to see Killerpod still. Killerpod ก็ยัง holding on to damage that สูง one. สุดมา Easy Flash, definitely a player that always finds himself in the damage แต่ charts. ต้องให้ and เครดิต Zero ต้ม off the ยำ back นะ of that final game, เพ just ราะว่าเอา sneaking in เม there ตา for ใหม่ third มาเล่น place. แล้วแบบ And ทำได้ดี obviously ด้วย some important damage going through that final game. Yeah, but man, Killerpod as a crypto player, like you've got to think also this guy's in his drone, he's scouting. I guess you get a little bit of that coming back if you're landing sick EMPs where you're just like hitting for a bunch of damage every time that goes in. But very impressed that a crypto player has come out as number 1. Indeed, indeed. And the final one will be kills, which, as Jen you can Burton. see, Jen Burton, he will add 2 to the total that we saw going into the ยอม final ยอ game. ม And ยอม what an important เขาโห 2 ด those จริง were เขาโห to ดจริง put him up to 22. Killerpod also involved and got gaps from Invade Invade. กับ It's an unfortunate ต้ม reality ยำ for ไม่ได้ one คิว team เล that ย we haven't เกม really ที่แล้ว spoken too much about tonight, though. Genome, Wolfpack Shadow again get themselves a 4th place. That was something that we sort เกือ of บ failed จ to ริง mention ๆนะ when we เกือ were บจ looking ริ at ง the ๆ scoreboard. เฉือนกัน And ไป I นิ just ด thought เดียว we should say it before we close the show. They got 4th last week. They got 4th this week. They've been in it for such a long time, and unfortunately,
once again, not quite managing to make it into playoffs. Well, they've got another chance next week. เฉือนกันแต้มเดียวอ่ะ Guys, please stick around and tune in for that. Once again, แต่ว่าถ้าเสมอกัน Sunday night. ถ้าแต้มเสมอกันลิกก็ชนะเหมือนเดิมนะเหมือนว่าเขาจะนับไอ้นี่นับคิวbut same time ใช่ไหมนะนับคิวในหนึ่งเกม that'll be the last online tournament. Then there of ต้อง course ไป there will be ย้อ the น last ดู chance ว่า qualifier at some point, which determines who on March 27th and 28th will be ต้องไปย้อนดูตารางว่า for all of that loot money and คิวในหนึ่งเกมใครเยอะสุด and up for grabs. ถ้าเดาก็คือน่าจะเป็น Indeed, well that's done and dusted for today, Gino. Thanks for joining me, and thanks everyone for watching. Hope to see you guys next week. เป็นลิกก่อน เป็นลิกก่อนดี Have a good night. ๆเขาจะนับจบแล้วฮะโอเคแฮมเบอร์กูดไนเหรอใช่กูดไนแหละเพราะว่าออสเตรเลียเขา6 โมงเย็นหรือเปล่านะโอเคขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามามากเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยววันอะไรนะเดี๋ยววันผมจะพูดอะไรผมลืมไม่ใช่วันนี้จะกินอะไรดีมานั่งคิดเป็นเพื่อนผมหน่อยถ้าไม่กินของทอดจะกินอะไรดีเย้ย Get that inventory managed. อย่าย้ายหน้าแป๊บนึงถ้าไม่กินของทอดเหรอผัดกะเพราผัดไทยดีไหมนะเปิด VGM ก่อนขอเปิด VGM แป๊บนึงนะครับก็ไลน์นี้ไม่เก็บนะฮะผมแค่ทดลอง watch along นะแบบดูไปด้วยกันนะทดลองการไลฟ์แบบดูไปด้วยกันบังหูแป๊บนึงนะเอาไปหลบอยู่ใต้หูก่อนบังหูต้องเอียงอย่างงี้ปวดคอจังเลยโอเคของอบแล้วผมทำของอบไม่เป็นของอบก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นหอยทอดไม่หอยทอดก็ของทอดนี่หว่าผัดไทยก็เป็นผัดไทยถ้าไม่ใช่ของทอดถ้าเอาแบบไม่มีน้ำมันเลยน่ะก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวมั้งใช่ไหมตกใจบายค่าทานข้าวเย็นให้อร่อยนะคะคุณ AOE บายทานข้าวเย็นให้อร่อยขอบคุณครับคุณจิโอทานให้อร่อยเหมือนกันนะฮะจะไปกินข้าวใช่ไหมขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับกินอะไรดีนะถ้ากินขนมได้ไหมแบบวอฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยขนมแพนเค้กโตเกียวกินเป็นข้าวหรือเขากินเป็นข้าวได้ไหมมีแต่แป้งกินของที่มีประโยชน์ด้วยนะคะได้ครับก็คงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแหละใช่ไหมมีครบ5 หมู่งั้นผมคงต้องออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสินะต้องออกไปกินก๋วยเตี๋ยวสินะต้องออกจากบ้านสินะคือผมไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมาที่บ้านอ่ะมันคือผมรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าไม่กินที่ร้านอ่ะมันจะไม่อร่อยใช่การที่สั่งซื้อหรือว่าไปซื้อมาแล้วก็มากินที่บ้านเนี่ยเส้นที่เขาลวกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่แบบว่า
จุดที่อร่อยที่สุดของมันคือการที่ลวกแล้วลงชามแล้วใส่น้ำซุปเลยน่ะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยแต่ถ้าการซื้อมากินที่บ้านเขาลวกมาแล้วแบบเขาก็แยกถึงจะแยกน้ำก็เถิดแต่นั่นแหละมันก็จะมีการอืดขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะก๋วยเตี๋ยวกินที่ร้านอร่อยสุดใช่ไหมฮะผมต้องออกจากบ้านสินะก็ได้โอเคงั้นตกลงแล้วว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรดีเป็นผมมีร้านบะหมี่ไม่ใช่ร้านบะหมี่ร้านก๋วยเตี๋ยวชิ้นปลาอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเขาก็ทำไม่นี่เนี่ยทำแบบเย็นตาโฟเหมือนกันก็ผมชอบกินเส้นบะหมี่เป็นบะหมี่ถ้าร้านนั้นต้องเป็นบะหมี่ลูกชิ้นปลาน้ำใสกับเล็กเย็นตาโฟไม่ได้กินนานแล้วผมโอเคผมจะกินเส้นเล็กเย็นตาโฟขอบคุณทุกคนมากที่ให้ไอเดียนี้เชฟอาโอ นึกขึ้นมาได้เลยเมื่อวานเล่าให้ฟังผมจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เป็นวันที่ผมดูเชฟกระทะเหล็กไม่ใช่เชฟก็ใช่ไหมมันที่เชฟกระทะเหล็กใช่ป่ะมาสเตอร์เชฟครั้งแรกผมบอกเลยว่าผมไม่เคยดูมาสเตอร์เชฟแบบจบ EP หรือว่าแบบดูนานๆมาก่อนผมก็แค่พูดตามเข้ามาแบบเวลาเลย5 นาทีคุณต้องรีบจัดจานแล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะผมพูดตามเขาแหละผมไม่เคยดูจริงๆแล้วเมื่อวานนี้คือโอคามิดูกับโอคามิเนี่ยไม่รู้อะไรโดนใจให้ไปนั่งดูแล้วผมก็แบบอินมากมันเป็น EP หนึ่งที่แบบว่าต้องทำอาหารให้เด็กนักเรียน300 คนกินแล้วก็จะมี VIP ด้วยแล้วคือเขาจัดทีมต้องจัดทีมแบ่งเป็น2 ทีมเพื่อทำอาหารให้เด็กนักเรียน300 คนแล้วปัญหาในการทำงานเป็นทีมแล้วก็การที่จะต้องทำอาหารให้คนจำนวนเยอะๆเนี่ยมันก็มีปัญหาใช่ไหมผมก็แบบผมโคตรอินมากเลยแบบแล้วเขาต้องเลือกหัวหน้าทีมมา2 คนใช่ไหมหัวหน้าทีมอันนี้สปอยเลยหรือเปล่าเนี่ยคือถ้ากลัวว่าสปอยปิดเสียงหรือไม่ก็ปิดไลฟ์ไปก่อนก็ได้นะผมจะเล่าผมต้องเล่าผมต้องพูดมันเดือดมากมันเป็น EP นั่นแหละคือเขาให้เขาก็จะเอา2 คนที่ทำได้ดีจากรอบที่แล้วมาเป็นหัวหน้าทีมแล้วหัวหน้าทีมเนี่ยก็ให้เลือกลูกทีมไปเข้าทีมตัวเองเขาเลือกกันทีนี้ก็ให้สลับหัวหน้าทีมที่เลือกมานี่คือแบบเฮ้ยอุตส่าห์เลือกมาว่าคนนี้จะทำอย่างนี้อย่างนี้ผมมีแบบในใจเขาแบบมีในใจเขาชื่ออะไรนะบอลหรือเปล่านะหัวหน้าทีมชื่อบอลหรือบอยนี่แหละบอลกับมาร์คเป็นหัวหน้าทีมก็ต้องสลับกันแล้วผลที่ออกมาคือแบบกำลังใจคนที่เป็นหัวหน้าทีมคือเสียไปเลยคือแบบอุตส่าห์เลือกมาแต่ว่าได้มาอยู่กับคนฝั่งที่ตัวเองไม่ได้เลือกแต่ก็นั่นแหละ the show must go on แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้ง2 ทีมคือคนที่เป็นหัวหน้าทีมไม่ทำหน้าที่หัวหน้าทีมแล้วคือกลายเป็นว่าแบบลูกมืออะไรเนี่ยก็คือแบบมาเบรนสตอร์มกันเฉยเลยทั้งที่คนที่เป็นหัวหน้าทีมควรจะเป็นแบบเป็นหัวหน้าเชฟคอยตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นหัวหน้านะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณเป็นหัวหน้านะครับคุณจะต้องตรวจงานนะครับคุณมาทำงานของลูกมืออย่างนี้คุณจะไม่มีเวลาตรวจงานนะครับครับเชฟขอให้โชคดีครับตอนนี้ก็ดูกันอยู่นะอยากเข้าไปดูด้วยเลยแต่ผมขอเล่าก่อนได้ไหมผมกำลังอิน ทั้ง2 ทีมเนี่ยแล้วพิธีกรก็มาเชฟคัดทั้ง2 ทีมไงบ้างคะทั้ง2 ทีมเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันก็คือคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ทำหน้าที่หัวหน้าทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าไม่ได้ตรวจงานแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะต้องรับผิดชอบแล้วเด็ก300 คนเนี่ยก็ใกล้เข้ามาเวลาก็เริ่มลดลงทุกทีเนี่ยมันก็มีปัญหากับแบบ
การตวงวัตถุดิบไม่พอดีสำหรับ300คนอะไรอย่างเงี้ยคุณได้ดูวัตถุดิบหรือเปล่าครับว่ามันจะพอไหมผมไม่ได้เช็คครับขอโทษครับเชฟ ผมขอโทษครับก็ต้องออกคือเป็นหัวหน้าทั้งเป็นหัวหน้าแต่ว่าก็ไม่เช็คใช่ไหมคือลูกทีมก็แบบกลายเป็นแบบช่วยกันทำตามใจชอบอะไรเงี้ยแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วตัวเองเป็นหัวหน้าแล้วก็ไม่ได้เช็คก็ต้องมารับผิดชอบด้วยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ดูไงล่ะผมจะตบโต๊ะทำไมเนี่ยช่วยด้วย เอาเป็นว่านี่รอบหน้าเรามานั่งดูมาสเตอร์เชฟกันมั้ยล่ะ แล้วช่วงทำอาหารน่ะธรรมดาแล้วช่วงเสิร์ฟเดือดกว่านี้อีกเลย5 นาทีคุณจะต้องวางมือแล้วเริ่มจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้แล้วนะคะสีแดงก็เริ่มตัดจานนะหมดเวลาในการทำอาหารเริ่มเสิร์ฟค่ะ แล้วทีมสีแดงก็เริ่มเสิร์ฟครับทีมสีแดงได้เริ่มเสิร์ฟก่อนส่วนทีมสีน้ำเงินยังทำอาหารไม่เสร็จจนทีมสีแดงเสิร์ฟ VIP เสร็จแล้วทีมสีน้ำเงินทีมสีน้ำเงินยังไม่เริ่มเสิร์ฟเลยสักจานเพราะว่าไม่ได้แบ่งหน้าที่กันเลยคือทุกคนก็แบบทำแบบของตัวเองอะคือฉันทำอันนี้ฉันทำนี้ฉันก็ทำแล้วแบบคนที่เป็นหัวหน้าทำงานที่เป็นของลูกมืออีกต่างหากโอ้ my god แล้วใครแล้วไม่มีคนเสิร์ฟคุณรู้หรือเปล่าคุณจะต้องเสิร์ฟด้วยคุณจะต้องเริ่มเสิร์ฟแล้วสีแดงก็เสิร์ฟ VIP ครบหมดแล้วนะแต่ไม่แบ่งหน้าที่เดี๋ยวก็หาคนเสิร์ฟบ้างดิด้วยผมอินมากเลยเนี่ยไว้เอาเป็นผมไม่แน่ใจเนอะว่าถ้ามานั่งดูในไลฟ์มันก็ไม่ค่อยดีหรือเปล่านะเอาไว้นั่งดูใน Discord กันไหมฮะถ้าใครเผื่อวันไหนแบบว่าผมนึกอยากจะดูมาดูด้วยกันเข้า Discord ผมไว้นะลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับใน description โอเคนะครับผมว่าจะ5:40แล้วไลฟ์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย1 ชั่วโมงกว่า1 ชั่วโมงไม่ใช่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอกับ APAC 4-5 เกมเปิดดูในดิสมาก็เดี๋ยวเรามานั่งดูกันด้วยกันได้แต่นั่งดูด้วยกันในดิสแล้วก็แล้วกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับในนี้อาจจะหรือน่าจะไม่เก็บมั้งนะครับผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คงไม่เปิด Public นะอาจจะเป็น Unlist ไว้หรือไม่ก็เป็น Private ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมากขอบคุณโดเนทจากโป้มาด้วยนะมาไปแล้วเลิฟมาโป้งสีก้อยขอบคุณคุณจิโยด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ก็ได้บ๊ายบายกินอาหารให้อร่อยนะครับตอนเย็นเข้าด้วยนะผมก็จะออกไปกินเหมือนกันน่าจะเป็นเย็นตาโฟมั้งนะเพราะว่าวันก่อนก็กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วน่ะรอบนี้น่าจะเป็นเย็นตาโฟแหละเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามามากนะฮะและก็อย่าลืมฟูว่าพาเลทหมดเขตในการพรีออเดอร์วันนี้จะไม่มีการทำเพิ่ม